kejanggalan dalam penyampaian lôn tuan nyoe teuh. Kadang silap lidah lôn tuan, awak lost control ucapan lôn tuan. Gasa kadang narit lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peue ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe lôn tuan lakée meuáh bak panitia malam nyoe. Mungkin malam nyoe bak baliho tanyoe, bak nyan, bak peue nan nyan, nyang meututuléh nyan, memperingati Isra wal Mi'raj. Ya, namun nyoe lakée meuáh bak bapak, abang-abang dan bandum adik-adik para panitia. Mungkin malam nyoe lôn tuan sampaikan tentang Isra wal Mi'raj. Karena ada beberapa alasan. Pertama, thon nyang ka u likot dilée inoe cit lôn. Isra cit. Padit malam nyang ka u likot di sikula, Isra cit. Meunyoe sabe-sabe Isra kon bungu cit tanyoe. Kon makna jih bungu tanyoe cerita masalah Nabi. Sebab nyang peutrok awak sot-sot. Kon bungu tanyoe tentang cerita Isra Mi'raj. Bungu tanyoe keu ureuëng peutrok. Lagée nyan. Jadi malam nyoe ibu bapak dan bandum dalam momen memperingati atau menyambut Isra wal Mi'raj, lôn ingin menyampaikan sedikit, yaitu tentang kelebihan geutanyoe umat Nabi Muhammad dibandingkan umat Nabi yang dulu, bahkan dengan nabi-nabi yang telah terdahulu. Mudah-mudahan nyoe untuk ibu bapak jeuet keu iktibar, jeuet keu gambaran, jeuet keu pelajaran bagi geutanyoe untuk meniti hari yang lebih baik di masa yang akan datang, untuk jeuet keu umat Nabi Muhammad yang sejati adanya. Nah. Dah lah, ayo, nyoe tamulai ju. Dah kadang hana trép malam nyoe. Nyoe ramé lah nyoe. Enteuk, kalau hana mangat-mangat lé geulinyueng awak nyoe deungoe, woe ju. Hana peue-peue. Lôn hana weueh até lôn awak nyoe woe. Bagah awak nyoe woe, bagah lôn woe lôn. Maka hana lé ureuëng nyoe peubuet lé nyoe. Nah, ya. Geuh nyoe, Bapak, ya. Nabi nyang geupeuleubeh lé Allah di dalam donya nyoe dari 124.000 orang nabi, yaitu Nabi Muhammad. Rasul nyang geupeuleubeh lé Allah Taala di dalam 25 rasul di bumi ini juga Muhammad, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, karena Nabi tanyoe nyoe geupeuleubeh lé Allah Taala dibandingkan nabi-nabi yang lain, umat Nabi Muhammad pun ikut dilebihkan oleh Allah. Tanyoe bangga, tanyoe kakak abang lôn tuan ban bandum jeuet keu umat Nabi Muhammad. Pakon? Umat Nabi Muhammad nyoe ibu bapak umu paneuk, ureuëng ubit, amalan biôk, namun dilipatgandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kamoe nyan tapeubandeng ngon umat-umat Nabi nyang dilée. Hana pajan, eh? Nabi Muhammad di ketika turun dari Mi'raj beliau, ketika lheueh meurumpok ngon Allah Subhanahu wa Taala, langit nyang ketujuh, hana protes Nabi Ibrahim, hana komen Nabi Ibrahim watée nyan. Kemudian geutron Nabi tanyoe bak langit nyang keunam, inan meurumpok ngon Nabi Musa. Peue geukheun lé Nabi Musa? "Muhammad, apa oleh-oleh yang Allah berikan amal ibadah khusus untuk umatmu untuk menyembah Allah, Muhammad?" Geukheun lé Nabi tanyoe, "Ya Rasulullah, wahai Nabi Allah Musa, Allah sayang keu ulôn dan keu umat ulôn, geupeuwajéb bak ulôn lé Allah Taala untuk peutodroe ngon Allah Taala dan keu umat ulôn seumayang 50 boh watée." Teukeujot Nabi Musa, "Ai 50? 50? Muhammad, kalau 50 watée Muhammad, nyoe kon masalah jih-jih nyoe Muhammad. Meunyoe di bidang fadhail, di bidang kelebihan Muhammad payah lôn akui leubeh gata ngon ulôn ya Rasulullah. Namun, di bidang memimpin umat ya Muhammad, awai that lôn memimpin umat dibandingkan gata ya Muhammad. Meunyoe 50 watée Muhammad untuk umat gata Muhammad, lôn yakin han ék jipeubuet. Umat lôn mantong nyang saboh watée le nyang meupatéh. Meutapih-tapih ban saboh. Hana soe tem peubuet saboh watée. Umat lôn rayeuk-rayeuk Muhammad, gasa-gasa. Bibi bak sagée. Rayeuk-rayeuk Nabi Musa. Nabi Musa rayeuk-rayeuk, wah. Umat Nabi di raya-raya, besar-besar, ototnya kuat. Tanyoe simeter kuto. Nyoe contoh. Ya kan? Kalau 50 watée Muhammad, lôn yakin Muhammad, lôn yakin hancur keluarganya di masa yang akan datang. Pajan dimimita untuk keluarga, pajan diseumayang. Meunyoe 50 boh watée Muhammad siuroe simalam, gohlom trok jih u laôt kaya dalam. Teungoh tapeukeumah dayong pot tanyoe. Allah, inoe. Walom. Jadi pajan dimimita. Meunyoe ipeuturot seumayang mantong, anco keuluwarga. Meunyoe jak meumita, reuloh peuraturan Allah. Nyan Muhammad payah tapike cit, oh Muhammad. Nabi tanyoe walaupun nabi yang paling mulia, dari segala nabi, nabi yang paling mulia, yang namun nabi tetap mendengarkan saran daripada orang lain. Nyoe leubeh nabi tanyoe. Kalau tanyoe umat haba nyan na ban leubeh biôk ata gob hana deungoe. Ata gob hana padé ka peugah-peugah hana kurang, ha. Hana muphom, ha. Lôn nyang muphom, tapeuleueh jih ukeue han jeuet jih. Nyoe nyang banci nyoe nyang keunyan na. Duek rapat ramé-ramé, peutimang ata droe dong, ata gob hana patéh. Kon lagée nyan. Kiban cit bang, pokok jih kon lagée nyan. Ata droe tanyoe tan ata gob han tadeungoe, nyoe meunyoe na lam rapat lagée nyoe singoh beudôh beureukah di luwa ju. Hana jeulaih nyan. Maksud jih lagée nyoe kon tik, maksud jih nang kon YouTube gét-gét lagée nyan. Dah lah ya, tapi hana nyang lagée nyan. Nyoe meunyoe na, tapi hana. Jadi ka? Ka? Kembali Muhammad, minta kepada Allah, minta keringanan Muhammad. Sebab pakon nyoe ka pasti bang. Meunyoe 50 watée tanyoe bang, meucre tanyoe ngon inong tanyoe. Ha, iteueng lé inong tanyoe. Beulanja hana, aneuk lahé laju-laju, tok iteueng. Ya kan gura buet na. Ban tajak meumita ka diazan. Mayang lé lam dan lé ngon seumayang tanyoe. Jih kanot tu. Mahai ék kanot tinggai seumayang. Oke, ya, Muhammad. Kembali Muhammad minta kepada Allah. Gét. Balik Nabi tanyoe, balik. Geuteurimong syarat. Pakon geuteurimong? Demi umat. Supaya mangat. Sikureueng goe geubolak-balik Nabi tanyoe bang geujak lakée kureueng seumayang. Sikureueng goe. Inoe geutapahami bahwa Nabi Muhammad lebih sayang cintanya Rasulullah kepada umat. Sayangnya Nabi tanyoe keu umat, lebih sayang Nabi keu umat dibandingkan seorang orang tua terhadap anaknya sendiri. Tanyoe sayang keu aneuk, meunyoe bloe bajée uroe raya tajak bak keudè tapuwoe bajée trok u rumoh han lôn nyoe mak. Jak bak keudè lom tajak tuka tapuwoe lom ilôn nyang nyoe han cit mak. Tigo teuk tajak bak keudè tuka bangkét, kemudian tapuwoe rumoh han cit lego. Tatuka bak keudè gob, tatijeuet tuka lom. Han tatijeuet lé. Takheun bak aneuk tanyoe, "Ék kasôk han kalôb lam guni uroe raya nyoe." Nyoe, Nabi sembilan kali, sembilan kali, bah. Bolak-balik. Geuh nyan. Jadi ka, Nabi Musa, Nabi Musa pernah ibu bapak ya suatu ketika, nyoe bahwa umat Nabi Muhammad nyoe leubeh daripada nabi yang lain. Umat nabi yang lain juga demikian. Nabi Musa nyoe pernah saboh uroe ibu bapak ya, nyoe ulang kaji tanyoe biu. Berjalan beliau menelusuri satu kampung, jak kalon keadaan ibadah umat beliau. Jak, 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 tapun sepanjang jalan nyoe hana umat yang beribadah. Lalé maséng-maséng nyang duek bak meja kupi, meja kupi ju, nyang meu'en chip, meu'en chip laju, nyang TikTok, TikTok laju. Nabi Musa lewat laju. Hana nyang ibadah. Akhirnya di ujung gampông nyoe na saboh gunong, satu bukit. Naiklah Nabi Musa ke sana, ternyata di ateueh bukit nyan na saboh sineuk aneuk batée. Rayeuk aneuk batée ya, bée jambo nyoe lah. Ma'o bée jambo teungku, mapak kuteupeue hana lôn inan watée nyan. Leubeh-leubeh kureueng bak umat Nabi Musa rayeuk. Teupeuduek inan. Meunan lewat Nabi Musa dari batu itu, ngon izin Allah, Allah mengilhamkan kepada Nabi Musa, "Musa, na lôn tuan ya Allah, ketuk batu itu dengan tongkatmu." Geuyue péh batée ngon tongkat Nabi Musa. Bismillahirrahmanirrahim. Geutanyoe meunyoe tapéh batée, meuh itu bit. Nyoe kadang meuh jih. Bismillahirrahmanirrahim. Lôn beureukat deungon izin Allah, beubeukah batée gulubuk geupéh Nabi Musa. Tap, geupéh sigoe. Teuhah dua batée. Nyang teukeujot Nabi Musa peue watée teuhah batée nyan, di dalam nyan kon meuh, ureuëng tuha. Ateueh duek keu dipoya inan. Kheun lé Nabi Musa, "Poya lam nyoe, poya?" "Ya wa, ya wa." Kheun lé ya wa nyan, "Ho, ho." "Ka trép ya wa inoe?" "70 thon." "Ma pupuk ya wa inoe?" Ibadah bak Allah Taala, zikir kepada Allah. "Na ya wa teubiet-teubiet?" "Ma watée kuteubiet lam batée. Hana meupintoe. Nyang keu uroe nyoe lôn kalon donya walaupun lôn peudamong keunoe." "Keu nyan ya wa?" "Ma hana deuk ya wa, ya wa?" "Deuk. Cuman watée deuk lôn Allah memberikan kelebihan bak ulôn, watée deuk lôn, lôn piep induek jaroe. Watée lôn piep induek jaroe nyoe diteubiet madu dari nan. Nyoe kon madu noe, madu jaroe. Mu, mu, mu. Watée ka teurasa lapang pruet lôn, lôn peuleueh zikir lom lôn kepada Allah selama 70 tahun." Bangga Nabi Musa watée nyan. "Alhamdulillah ya Allah, ternyata anggapan lôn nangka nyoe beda ya Allah, salah. Lôn pike hana umat ulôn nyang ibadah bak Droeneuh lagée nyoe treb ya Allah. Meunyoe ka lagée nyan poya kheun ya wa, kheun ya wa, ya wa tamong balek, ya wa tamong balek." Ya wa nyan hana sileupah teubiet. Geugeutok lé Nabi Musa siblah meusaho lom batée. Meukurong lom ya wa inan. Jadi ka woe Nabi Musa. Lagée nyan woe Nabi Musa keunoe u gampông, meunan woe Nabi Musa keunoe u gampông, dalam keuadaan bangga Nabi Musa watée nyan. Bangga Nabi Musa. Nyoe meunyoe lagée nyoe umat lôn, luar biasa pahala diberikan oleh Allah. Bak watée nyan Allah geuutus malaikat Jibril. "Jibril." "Na lôn tuan ya Allah." "Turun kau Jibril kepada Musa." "Peue lôn peugah ya Allah?" "Sampaikan salamku kepadanya. Kemudian katakan kepadanya bahwa amal ibadah hambanya, hambaku, umatnya yang na lam batée 70 thon nyan tidak ada apa-apanya dibandingkan dengan amal ibadah umat Muhammad di akhir zaman nantinya." Rhot Nabi Musa. "Assalamualaika ya Rasulullah," kheun lé malaikat Jibril bak Nabi Musa. Sebab malaikat nyoe ibu bapak ya, malaikat Jibril nyan kon Nabi Muhammad mantong nyang geupeungon. Dari Nabi Adam kon malaikat Jibril nyan jeuet keu ngon para nabi. Sebab saboh riwayat geupeugah malaikat nyoe ramé. Jibril yang pertama diciptakan itu yang paling besar, yang rayeuk, yang paling agung. Dari tubuh malaikat Jibril nyan ibu bapak geuciptakan ribuan malaikat Jibril yang lain yang sama bentuknya dengan asalnya. Sama lagée malaikat maut. Malaikat maut sidroe pun geupeugöt lé Allah Taala. Dari sidroe malaikat maut nyoe geupeugöt pasukan malaikat maut sadub ngon na nyang makhluk nyang bernyawa dalam bumoe nyoe. Jadi malaikat maut nyan kon sidroe. Nyang cabot-cabot nyawöng nyan kon sidroe. Jadi malaikat maut nyang ketua malaikat maut nyoe na peusuruh gobnyan, na anggota nyang cabot-cabot nyawöng gata sagoe. Sebab dilée na saboh cerita. Ini yang membuktikan bahwa malaikat Izrail itu punya pasukan. Na pasukan droe, tukang cabot-cabot nyawöng. Dilée na sidroe aneuk muda yang begitu taat kepada Allah, begitu patuh kepada Tuhan. Gobnyan sabe geumeudoa tiep uroe, "Allahummaghfirli wa li malaki syamsi ya arhamar rahimin." Nyan sabe doa, hana leubeh. "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, neupeuamphon desya malaikat nyang mat mata uroe, ya Allah." Nyoe malaikat nyang mat mata uroe, jak-jak mata uroe, ya. Na malaikat tukang mé. Ya, na malaikat perputaran pada rodanya matahari itu, ya, nyoe na malaikat tukang mé. Jadi aneuk muda nyoe bunoe geumeudoa keu malaikat nyan. "Ya Allah Tuhanku, peuamphon desya lôn, peuamphon desya malaikat nyang mat mata uroe, peuamphon desya lôn, peuamphon desya malaikat mata uroe, peuamphon desya lôn, peuamphon desya malaikat mata uroe, peuamphon desya lôn, peuamphon desya malaikat mat mata uroe." Nyang keu tapi-tapi. Ampôn desya lôn, ampôn desya malaikat uroe, ampôn desya lôn, malaikat mata uroe, ampôn desya lôn, malaikat uroe. Kira jih doa aneuk muda nyoe berbentuk kasih sayang Allah sampai kepada malaikat mata uroe. Jadi malaikat mata uroe tiep uroe menemukan kelebihan daripada Allah, uap daripada doa aneuk muda nyang di bumoe bunoe. Sampai-sampai malaikat matahari ketika itu, ibu bapak droe ban bandum, adek, ya, merasa kagum dan penasaran, siapa sih pemuda yang setiap harinya mengirimkan doa untuknya? Bak saboh uroe geulakée idin malaikat mata uroe bak Allah Taala, "Ya Allah, Tuhan, bolehkah saya menjenguk teman saya yang ada di dunia, ya Allah? Karena setiap harinya dia memberikan doa untukku." Gét, kheun Allah Taala. Trôn keu malaikat mata uroe keunoe u bumoe berbentuk seperti manusia, lagée sidroe aneuk muda. Ha, meunan. Adik kah? Jak mita aneuk muda nyoe meurumpok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyoe lôn keuneuk tanyong aneuk muda, peue beutôi gata nyang meudoa keu malaikat mata uroe sabe? Kheun aneuk muda nyan, "Pat tateupeue, lôn tanyong peue beutôi?" Kon nyang keu soe kheun, hana soe kheun peue beutôi? Beutôi. Pakon? Malaikat mata uroe nyan aneuk muda, nyoe keu nyoe lôn. Meuteukem aneuk muda, ya. Bentuk-bentuk nyoe mat mata uroe. Gohlom trok keudeh ka masak gata. Ukon lé malaikat mata uroe, gét nyoe aneuk muda, gét nyoe kon. Meunyoe lôn nampakkan wajah asli lôn meurumpok ngon gata aneuk muda, gohlom jan tamarit, maka tubuhmu akan hangus karena panasnya tubuhku. Maka lôn peuseurupa lagée nyoe mangat bisa tamarit. Peutukon ku peuseurupa lagée droe lôn. Keuneuk muda bèk, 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 bèk. Jadi doa gata aneuk muda sabe trok bak ulôn. Karena kau selalu berdoa kepadaku, maka kau aneuk muda saya berikan dua kesempatan atau satu kesempatan untuk lakée bak ulôn, supaya lôn nyang meudoa bak Allah Taala. Meunyoe malaikat nyang meulakée kon geuteurimong lé Allah Taala. Akhirnya geukheun lé aneuk muda nyan, "Meunyoe ka beutôi gata malaikat mata uroe, na dua boh permintaan lôn bak gata." Dua boh. Peue? Nyang pertama, tameulakée siat bak Allah, wahai malaikat mata uroe, untuk lôn beubisa ék bak mata uroe. Kheun lé malaikat mata uroe nyan laén na. Hana makhluk udeb nyang laén seulaén lôn bak malaikat bak mata uroe deh. Manusia hana bisa leupah keudeh. Ilôn boh bisa leupah, boh hana bisa leupah, pokok jih tapeuék lôn keudeh. Peujeuet-jeuet deh trok keudeh. Tutong hana masalah. Lakée bak Allah. Akhirnya malaikat nyan meulakée, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe na ngon lôn nyang lôn jak saweue bunoe, ya Allah, meulakée bahwa lôn yue peuék jih keudeh bak mata uroe, tolong neuseudiakan teumpat untuk teuman lôn agar dia seulamat sampai keu matahari, ya Allah." Geujaweueb lé Allah, "Baik, malaikat, bawa dia naik." Geupeuék, hana teumeume bajée. Hana teumeuwoe rumoh. Jinoe taék, jinoe. Hana mé bajée, hana payah. Beurangkat. Trok bak mata uroe jih leupie. Hana peue-peue, udeb. Trok bak mata uroe kon ka iduek, kon ka geuduek bak mata uroe, aneuk muda nyang ka timang, geulagée nyoe malah mata uroe. Nyang keudua malaikat. Lagée nyang keudua. Cuba tajak tanyong siat bak malaikat, cit meulaén-laén dong lakée. Hana-hana lam kamus lakée. Cuba gata jak tanyong siat bak malaikat Izrail, pajan jicabut nyawöng lôn. Kheun watée nyan lé malaikat mata uroe nyan rahasia. Hana bisa nyan. Jangankan orang yang ingin dicabut nyawanya, kami para malaikat Allah semuanya tak tahu kapan ajal seorang makhluk itu tiba. Kon lagée nyan, jroh-jroh tanyong. Ilôn kon geuh jroh tanyong, pajan cabut nyawöng lôn. Mangat kumeusiap-siap. Permintaan laén hana, hana nyang keu nyan. Ka jeuet, berangkatlah malaikat matahari menuju malaikat Izrail. "Assalamualaika ya Izrail." "Alaikasalam." Peue na cerita malaikat mata uroe? Meunoe malaikat Izrail. Lôn na ngon idéh di donya malaikat Izrail selalu berdoa bak ulôn, lôn penasaran, bunoe lôn lakée idin bak Allah untuk jak saweue jih. Kemudian lôn jok jih beberapa permintaan, namun dia meminta kepadaku untuk menanyakan tentang kapan engkau akan mencabut nyawanya. Pajan tacabut nyawöng aneuk muda nyan? Kheun lé malaikat Izrail, malaikat mata uroe lakée meu'ah, nyoe razia proyek nyoe. Hana bisa dap barang gaho. Nyoe rab nyoe cit payah tasoe. Di teupeue lé awak nyan di bagi mantong. Kheun lé malaikat mata uroe meunyoe bak tanyoe, tapi tanyoe inoe buka ju. Lam kantu na tapi tanyoe, na teupeue lé awak ah. Tanyoe. Ada kubuka bagoe laén. Ka jeuet cit. Lôn lakée izin bak Allah Taala ilée. Jeuet lakée izin bak Allah Taala. Akhirnya Allah memberi izin. Geucok buku lé malaikat Izrail, buku bun, catatan amal, catatan mati-mati. Geulôb jih malaikat Izrail watée nyan. Soe nan ngon gata bunoe? Pulan bin Pulen, Pulan bin Pulen, Pulan bin Pulen, Pulan bin Pulen. Pulan bin Pulen. Pulan bin Pulen, noh? Pulan bin Pulen, Pulan bin Pulen. Ban geuteumé nan aneuk muda nyoe lam buku catatan malaikat Izrail, terpana malaikat Izrail watée nyan. Lah mak, kheun lé malaikat Izrail, nyoe panyang umu ngon kah. Trép maté nyoe. Nyoe meunyoe lagée nyoe teumpat maté, hantom kuteumé lom ureuëng maté nyang lagée nyoe. Pakon Izrail, nyoe barô maté ngon kah nyang di donya nyan apabila jih ka ék bak mata uroe. Dan hantom lôn teumé lom ureuëng ék bak mata uroe. Kheun lé malaikat mata uroe, jinoe cit idéh jih. Jinoe cit idéh, ban that lomé keudéh. Teungoh teuduek inan. Oh, geukheun lé malaikat Izrail, kalau sekarang dia di sana, maka sekarang dia telah meninggal dunia. Karena ada utusanku di sana yang mencabut rohnya. Inoe keuh sebagai bukti bahwa malaikat Izrail juga mempunyai pasukan. Makanya abang-abang bandum, kakak, ibu-ibu, walaupun jinoe peperangan di Palestina, idéh nyang ramé ureuëng meuninggai, bék tapike malaikat mawöt pré nyoe. Ai nyoe lalée deh malaikat mawöt tapeulumpat ju honda inoe. Ah, peulumpat keuh peulumpat, peulumpat. Mangat wak pu'anna awak nyoe binéh jalan ah. Bék. Masalah-salah muphom nyoe. Sebab malaikat mawöt nyoe geucabot nyawöng tanyoe jih hana seubab-seubab jih. Hana kareuna sakét. Sebab meunyoe ka trok ajai tanyoe nyan hana seubab sakét. Sebab ureuëng maté nyoe hana musti sakét. Sehat meuninggai, tapi keubanyakan ureuëng meuninggai kareuna sakét. Tapi tak tutup kemungkinan ureuëng nyang sakét hana meuninggai, ureuëng nyang sehat meuninggai. Nah, ya, pernah kita alami. Nyoe tamé kadang-kadang tek tanyoe atau makcik tanyoe rumoh sakét. Parah dak ka saboh-saboh napah hai. Trok bak puskesmas pasang oksigen lapang biu. Singoh beungoh trok pengumuman. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapike nyang tamé beuklam keuh nyang teumé beuklam meuninggai. Padahai kon ureuëng sakét meuninggai, ureuëng kumiet, ureuëng sakét habéh umu. Kira ijak rumoh sakét gohlom pajoh bu. Ilap angén. Habéh. Padit ramé ureuëng sehat meuninggai. Dan nyang hana taduga-duga, tatangka-sangka ureuëng nyoe meuninggai, kakak ibu dan bandum. Ujoe kalon. Na nyang meuninggai teungoh teungeut. Teungoh teungeut. Jangankan ureuëng laén, meuinong hana jiteupeue meuninggai lakoe nyan. Beungoh singoh ka na pengumuman, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ureuëng jok pengumuman piyo gok-gok. Telah berpulang ke rahmatullah Pulan bin Pulen nyang lazim tanyoe seubut Pulen, ayah si Pulen, lakoe tek Pulen. Nyoe jinoe ka meuninggai, padahai beuklam baleueh jép kupi ngon tanyoe. Trok tanyoe jak meulayat keunan jak kumunjong, tatanyong bak inong gobnyan. Pakon meuninggai bang kak, peue sakét bang kak, kak pajan meuninggai bang? Oh, mi keu ni. Beukah meunan teupeue lom pajan meuninggai bang kak. Meungoh bunoe kak peugoe ka ceukang geuh bangat bae. Ah, siteungoh malam éh ngon manyét. Hana, ya. Nah, lagée nyan. Maka malaikat Izrail itu datang mencabut nyawa kita, dek, tanpa memberikan undangan kepada kita. Tanpa memberikan undangan. Betapa banyak orang yang sedang mengingat mati, tapi han item maté-maté. Padit ramé ureuëng nyang sedang ingat keu maté, "Ya Allah, meunyoe watée nyoe maté lôn seunang that, ya Allah," tapi hana maté. Ureuëng nyang takot keu maté, jih nyang maté. Hana kan? Lagée nyan jih. Maka hana trok undangan bak tanyoe malaikat maut nyan trok. Ka, tawoe bak cerita dasar tanyoe bunoe. Malaikat Jibril ketika menemani Nabi Musa alaihi salam, nyoe malaikat Jibril nyoe ibu bapak, bukan hanya Nabi Muhammad yang dia temani, yang namun dari nabi-nabi Allah yang lain juga malaikat Jibril yang menemaninya. Geukheun lé malaikat Jibril bak Nabi Musa lagèe nyoe, "Musa, na lôn tuan Jibril." "Seunang that kau uroe nyoe?" "Seunang biôh Musa, eh Jibril. Kon peulaén seunang lôn Jibril. Bunoe na lôn jak bak ujong Jibril na sineuk aneuk batèe, lôn péh aneuk batèe teubiet ureueng tuha inan. Kemudian ka 70 thon kira ureueng tuha nyan ibadah bak Allah Taala. Luar biasa pahala diberikan untuk umatku itu Jibril." "Seunang gata kareuna nyan Musa?" "Seunang." "Kiban han seunang, nyang laén lalè meu'en cit. Ngon seunang lôn." Kheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, eh Musa, Allah titip salam kepadamu." Geukheun lé Allah Taala, "Gata jangan terlalu bangga." Pakon? Karena amalan umat gata nyang 70 thon lam batèe nyan hana padit na pahalanya apabila dibandingkan dengan pahala umat Muhammad di akhir zaman nanti yang mau melakukan salat Jumat dua rakaat di masjid. Seumayang Jumat dua rakaat untuk tanyoe umat Nabi Muhammad, abang. Ya, leubeh rayeuk pahala nyan dibandingkan 70 thon umat Nabi Musa yang tak putus berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dubnoe leubeh tanyoe umat Nabi Muhammad. Cuman sayang, nyoe lakèe meu'ah kakak ibu. Nyoe pahala Jumat, oh, hana keu awak nyoe. Nyang khusus keu kamoe agam. Man kamoe inong, peue cit nyang na teungku, hana sapeue. Man kiban cit teungku, hana paki-paki. Hana meubiôk, meubiôk hana. Dan na awak nyoe nyang leubeh untuk awak nyoe. Nyoe kuulang kaji biôk. Kadang na nyang hantom deungoe lom bak TikTok. Nah, ya. Tapi kalau pernah lôn sampaikan, ureueng inong nyoe ibu bapak na amalan yang memudahkan dia untuk duduk di surga Allah. Nah, nya. Mudah. Ureueng inong keuh nyang paleng mudah tamong dalam surga Allah. Beda ngon kamoe agam. Tapi watèe malam Isra wal Mi'raj nyoe pakon cit Nabi geukalon lam nuraka ramé ureueng inong. Ternyata orang yang dilihat oleh Rasul ketika itu kon ureueng inong nyang kon hana ibadah, kon ureueng inong nyang tinggai seumayang nyang ramé deh, tapi peucit nyang ramé lam nuraka watèe nyan kakak, ureueng inong nyang kurang berterima kasih kepada suaminya sendiri. Selalu merasa tak cukup. Nyoe lôn peugah keu awak nyoe kon tanda banci lôn keu awak nyoe kon. Kon hana sayang lôn keu awak nyoe kon. Karena sayang keu lôn keu nyoe. Setidaknya kalian berterima kasih kepada suami kalian yang telah berusaha mencari rezeki untuk awak nyoe. Terima kasih, terima kasih jih kiban teungku, kon terima kasih lagèe ngon-ngon tanyoe. Makasih bu, makasih bu, makasih bu. Kon lagèe nyan. Terima kasih di sini maksudnya apa? Membuat tanyoe inong nyoe ibu bapak droe ban bandum, ya. Lakoe tanyoe watèe dideungoe narit tanyoe beuseunang até, watèe dikalon muka tanyoe lapang dada. Ka jeuet, nah, dua boh nyoe. Ideungoe narit tanyoe mangat até, atau ideungoe narit tanyoe mangat geulinyueng, ikalon muka tanyoe mangat até. Ka jeuet, nah. Pakri cara teungku beumangat até lakoe lôn watèe lôn marit teungku? Suara kita seorang perempuan jangan lebih tinggi daripada suami kita. Peuteun biôk-biôk. Bèk leubeh rayeuk su tanyoe dibandingkan su lakoe. Keucuali lakoe tanyoe agak brat geulinyueng. Lagèe nyan, nyan laén. Nyan laén surah. Nyan beda surah. Nyan nyoe tamarit ubit enteuk bèk hana dideungoe. Ayah, hi. Tasunda u dua boh i deukot. Awak meu-u ka trôh. Kon laén, ah. Nyan barô jeuet beuteuga. U dua boh sunda. Teungku. Nyan hana Malaysia tanyoe untuk peutrok tujuan. Nah, ya. Kemudian yang kedua, watèe dikalon tanyoe seunang até, ka jeuet na. Kiban cara beuseunang até lakoe tanyoe teungku kalon tanyoe? Untuk seunang até kamoe, kamoe kalon awak nyoe kakak nyoe. Nyoe lakèe meu'ah, Bu. Oh, meukeumah biôk lagèe nyan. Oh. Awak nyoe jak bak undangan lagak awak nyoe. Watèe awak nyoe tamong alek lagak awak nyoe, jak wirid Yasin lagak awak nyoe. Di rumoh lagèe nini pelet. Meulewat tak hana gèt cit tu. Oh. Maksud lagèe nyoe meukeumah keu biôk. Abak janda meukeumah, Teungku, dari beungoh bak dapu trok seupôt tabeudôh inan na tapiôh-piôh, Teungku. Maksud lagèe nyoe. Lagèe nyoe, kakak. Taki takheun hana pat tapeusalah cit. Kadang-kadang, oh, cit bapak buet ureueng inong nyoe gadoh-gadoh ingat jih keureuja dapu. Beungoh beudôh éh po 7, teumampu, teumampu peumanoe aneuk, peumanoe aneuk jak intat sikula aneuk, intat sikula aneuk mita tumom bu, mita tumom bu tagun tumom bu, kemudian tagun bu, cok uroe pajoh bu, ka lheueh uroe seumayang, nyan prah kayèe, seumaliek ié wakhé, kemudian lé nyan jok umpeuen iték, kemudian peuleueh kaméng, kemudian lé nyan adé eungkôt masén, hana iteumeung piôh. Kadang-kadang tapike aluh-aluh, oh, cit. Maka bapak-bapak tuan bandum nyoe biuk ilèe, biuk kon. Kalaupun kadang teuk agak-agak kureueng keumah inong tanyoe, maklum-maklum dong keu nyan. Beuseunang ju até tanyoe. Nyoe takalon iju geuumpama kon. Paksa até tanyoe, "Ya Allah, Tuhanku, lagak, ya Allah, lagak, ya Allah, lagak, ya Allah, lagak." Geuh nyan. Dan tanyoe kakak lagèe nyan cit. Walaupun kita bekerja umpamanya, dak jeuet kalau bisa luangkan waktu sedikit untuk boh-boh beudak geuh nyan. Bèk dari beungoh lagèe sot, trok bak teumpat éh lagèe sot. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Geuré keu biuk geuh nyan. Maksud lagèe nyoe. Nyoe untuk tanyoe uroe-uroe nyoe, untuk tanyoe uroe-uroe. Untuk tanyoe uroe-uroe lagèe nyoe. Tanyoe nyoe kon meunyoe teumpat éh gleh, tanyoe gleh, teukeudi malam nyan geucabot nyawöng tanyoe lé malaikat Izrail, mudah lidah kita mengatakan, mengucapkan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan jih, tuboh gleh, pakaian gleh, ya kan? Teumpat éh gleh. Mudah watèe masa nyan malaikat Izrail geucabot roh tanyoe. Nyan toh manfaat jih. Maka jih pakon Nabi tanyoe dianjurkan kita bersiwak. Siwak nyan sikat gigoe keupeue? Sebagian daripada fadilah tanyoe meusiwak sikat gigoe nyoe abang droe ban bandum kakak ibu, supaya mudah roh diteubiet daripada jasad. Geuh nyan. Sebab na fadilah maséng-maséng, bang. Paéh na nyoe, kulumbua ka jeuet keu sigoe-goe tareundam ngon rinso geuh nyan. Bèk seulamat, nyoe lakèe meu'ah kakak, lakèe meu'ah malam nyoe kon makna jih lôn peugah malam nyoe, nyoe kon lôn buka-buka aéb nyoe kon. Kon nyan. Masalah kuto silahkan, masalah meugeutah hana masalah, tapi tatamong keu na-na kon beumangat tatarek nafah geuh nyan. Nyan toh. Cok kulumbua reundam. Bèk ru ie jih eunteuk lam lueng maté eungkôt. Reundam. Ngon rinso, eunteuk ikat lom. Bantai adé. Geuh nyan jih. Ét nan cok. Péh-péh. Malèe tadé teungku kanco dak bantai teungku. Ikalon lé gob. Peue malèe? Hana peue malèe awak nyoe. Bantai gob lagèe nyan cit. Apa nyang malèe? Seng dong. Adé ikôt rumoh ju na. Péh-péh aju. Na ureueng laén tukang peugah bak tanyoe, laén dak bantai po, bantai kah gèk dak? Tak rameuné kah, nyek-nyek dak kah? Ih, lagèe nyan ju jih. Ih, tanyoe cit lagèe nyan jih. Brok tanyoe hana deuh, brok gob nyang takalon. Aéb tanyoe tasam, aéb deuh. Bantai tanyoe kik-kik dak, bantai gob nyang takalon. Awak nyoe, adé ju. Adé ju na. Tilam-tilam peuteungoh ju keunoe bak leueng. Hana soe beurani peugah ata jih lagèe nyan cit. Sama tanyoe, lôn lagèe nyan cit. Sama tanyoe. Cuman dak sama-sama nyoe, kon dak sama-sama teukeudi sigoe minggu tadé na tapéh-péh, atau sibuleuen sigoe tadé na tapéh-péh. Lupon biuk geuh nyan. Maksud lagèe nyan. Yuk-yuk teumpat éh, peugreh keu lagèe nyan. Bèk watèe meuninggai tanyoe kon siteungoh malam agok peugreh kama tanyoe. Nyoe ka jeuet pinah, nyoe mulai singoh beungoh ka jeuet pinah. Peue-peue nyang yuk teumpat. Nyoe kadang nyoe ka prinsip tanyoe ureueng Aceh. Cuba peurati. Ka tabiat tanyoe ureueng Aceh, peue mantong yuk teumpat éh. Guni yuk teumpat éh, sanggén yuk teumpat éh. Trok bak beusoe tot leumang yuk teumpat éh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kon hana jeuet, kon hana jeuet. Nyan teumpat kadang tanyoe istirahat, kadang cit inan tanyoe maté, kakak. Kadang cit inan tanyoe meuninggai, bang. Geuh nyan. Cok beusoe-beusoe tot leumang api na ho laén. Di gampông kamoe payah, Teungku. Gampông kamoe payah, Teungku. Bék keu peue laén, Teungku. Beusoe-beusoe tot leumang gadôh nyoe, Teungku. Oh, ramé awak, Teungku. Ai peuduek lah likot-likot pintoe, geuh nyan. Bék ju teumpat éh mandum. Cuan bui, cawan kamal loyang. Pih na mata buet. Nyoe kon peue laén niki, mau keunong awak ah. Ai kan, kan nyan, kan nyan. Ija brok nyang ka saboh guni watée nyan ka jeuet pih na. Tot keudeh tapakék han jih. Maksud tanyoe nyoe geuh nyoe, ibu bapak. Kalau tanyoe gleh, pakaian gleh, teumpat tanyoe gleh, mudah singoh watée sakaratul maut. Kan? Lamari le tanyoe rumoh, cuba peurati, na jeuet pakék. Peunoh ngon ija brok. Dari bajée aneuk tanyoe nyang mantong ubit jinoe ka lahé aneuk ka meucuco mantong lah nyan. Teuk puwoe cuco, barô peudeuh cuco, nyoe keuh nyoe bajée ayah ka nyan mat nong bloe, nyoe keuh nyoe bajée ayah ka nyan mat nong. Boh keupeue nyan. Cok bajée pasoe lam guni tot. Cok bajée nyang ka hana pakék lé ka teupeuet-teupeuet, ah, tot. Pasoe lam guni tot. Oh, hanjeuet tatot pakaian Teungku, pusaka kuroh nyoe Teungku. Bék tot. Kuhuruk tanom macam Samadiyah biu. Ka bék macam. Dah lah ya, itu dua. Nyoe mudah awak nyang tamong syeuruga, ibarat dua. Walaupun kamoe na amalan seumayang Jumaat nyoe, pahalanya lebih daripada umat Nabi yang dulu sampai 70 tahun, tapi na nyang leubeh awak nyoe untuk mudah memasuki syurga Allah. Na amalan nyang ubit lom, na amalan nyang ubit. Ubit, mudah, tapi fadilahnya yang luar biasa. Nyoe tuan kakak lôn, ibu-ibu nyang inong-inong lé. Ya kan? Fatimah nyan, Fatimah pernah diajarkan oleh Rasulullah, diberitahukan oleh Nabi, "Fatimah, nyoe ayah, maukah kau Fatimah aku ajarkan beberapa amalan, Nak, yang mudah kau lakukan, namun kau itu pahalanya luar biasa di hadapan Allah ketika kau melintasi siratal mustaqim sebagai kilat menyambar nantinya?" Oh, lôn ayah. Geuh nyoe, Fatimah. Nyoe pelajaran untuk tanyoe, kakak. Pelajaran untuk tanyoe. Yang pertama, Fatimah, meunyoe oh gata keuneuk titi nuraka gata singoh paneuk, lagée ureuëng lingkeulung, hana deuh takalon titi, tapi lewat gata inan. Yang pertama, Fatimah, mau engkau meminyaki rambut suamimu? Boh minyeuk ôk lakoe. Mudah. Nyoe woe inoe deuh boh ju. Maksud peue-peue nyang mudah. Na bris boh bris, na tancu boh tancu. Hana sapeue na Teungku, minyeuk ôk peuék keunan. Malée lôn Teungku, malée lôn Teungku. Sebab kamoe hantom, nyoe adik-adik nyang barô-barô peumulai ju deh. Sebab meunyoe barô-barô hana malée tanyoe. Sebab barô-barô. Barô-barô. Neubang keuh. Boh minyeuk ôk nyan. Jadi meunyoe ka biasa trok tuha teungoh biasa hana malée, meunyoe trok tapupon nyoe dari muda hana trok tuha tapupon malée nyoe. Moh lagée nini pelet. Meulewat dah hana gét cit dah. Oh. Maksud lagée nyoe meukeumah keu biu. Apa jana meukeumah Teungku, dari beungoh bak dapu trok seupôt tabeudôh inan ada piôh-piôh Teungku. Maksud lagée nyoe. Lagée nyoe kakak. Taki takeu nah nampak tapeusalah cit. Kadang-kadang cit nampak buet ureuëng inong nyang gadoh-gadoh ingat itu aja. Beungoh beudôh éh poh 7, teumampoh, teumampoh peumanoe aneuk, peumanoe aneuk jak intat sikula aneuk, intat sikula aneuk mita teumambu, mita teumambu tagun teumambu, kemudian tagun bu, cok uroe pajoh bu, ka lheueh uroe seumayang, nyan prah kayée seumali jak yue akhé, kemudian lé nyan jok peunitik, kemudian peuleueh kaméng, kemudian lé nyan adé eungkot masin, hana itu piôh. Kadang-kadang tapike aluh-aluh ngaji. Maka bapak dengan bandum nyoe biu ilée, biu kan. Kalaupun kadang dia agak kurang keumah inong dan jua maklum-maklum dong dengan. Beuseunang ju hati tanyoe. Takalon iju umpama kan. Paksa hati tanyoe, "Ya Allah, Tuhanku, lagak, ya Allah, lagak, ya Allah, lagak, ya Allah." Dan tanyoe kakak lagée nyan cit, walaupun kita bekerja umpamanya, dak jeuet kalau bisa luangkan waktu sedikit untuk boh-boh muda lagée nyan. Bék dari beungoh lagée soe, bak teumpat éh lagée soe. illallah. Maksudnya gini. Nyoe tanyoe nyoe kon meunyoe teumpat éh glé. Tanyoe glé. Teukeudi malam nyan geucabot nyawöng tanyoe lé malaikat Izrail, mudah lidah kita mengatakan, mengucapkan la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nyan jih, tuboh glé, pakaian glé, ya kan? Teumpat éh glé. Mudah watée masa nyan malaikat Izrail geucabot roh tanyoe. Nyan manfaat jih. Maka jih pakon Nabi tanyoe dianjurkan kita bersiwak. Siwak sikat gigoe. Sebagian daripada fadilah tanyoe meusiwak sikat gigoe nyoe abang-abang, kakak ibu, supaya mudah roh jiteubiet daripada jasad. Sebab na fadilah masing-masing. Paéh, ulôn ka jeuet keu sigoe-goe taundang ureueng su geuh nyan. Bèk seulamat nyoe lakèe meu'ah, kakak lakèe meu'ah malam nyoe kon makna jih lôn peugah malam nyoe kon lôn buka-buka aib kon. Kon nyan. Masalah beutôi silahkan, masalah meugeutah hana masalah. Tapi tatamong keunan kon mangat tarék nafah geuh nyan. Nyan cok. Cok ulôn bèk berhenti jih di lam luweung maté engko. Dah. Ban daya lé. Eh, nan cok. Peh, peh. Malèe dadé di pancur bantai tu. Ikanon dek go. Peumalèe. Anak peumalèe, bantai go lagèe nyan cit. Apa nyang malèe? Adé ikut rumoh je na. Peh, peh aju. Na ureueng laén tukang peugah, laén tak bantai po. Bantai kah gèt tak? Tak rameuné kah, nyek-nyek dah kah? Ih, lagèe nyan ju jih. Itanyoe cit lagèe nyan jih. Brok tanyoe hana deuh, brok gob nyang takalon. Aib tanyoe tasam, aib. Bantai tanyoe cit lagèe dah, bantai gob nyang takalon. Awak nyoe, adé ju. Adé ju na. Tilam-tilam peuteungoh ju keunoe bak luwa. Hana soe beurani peugah tadi lagèe nyan cit. Sama tanyoe. Lôn lagèe nyan cit. Sama tanyoe. Cuman dak sama-sama nyoe, kon dak sama-sama teukeudi sigoe minggu tadi na tapeh-peh, teukeudi sigoe tadi na tapeh-peh. Lupon biôh geuh nyan. Maksud lagèe nyan. Yue teumpat ia peugréh keu lagèe nyan. Bèk watèe meuninggai tanyoe kon siteungoh malam agak peugréh kamar tanyoe. Nyoe ka jeuet pinah, nyoe mulai singoh beungoh ka jeuet. Peue-peue nyang yue teumpat. Nyoe kadang nyoe sikap prinsip tanyoe ureueng Aceh. Cuba peurhati. Ka tabiat tanyoe ureueng Aceh. Peue mantong yue teumpat. Guni yue teumpat, sanggen yue teumpat. Trok bak peusoe tot leumang yue teumpat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kon hana jeuet, kon hana jeuet. Nyan teumpat kadang tanyoe istirahat, kadang cit inan tanyoe maté, kakak. Kadang cit inan tanyoe meuninggai, bah. Cok buta-buta dok lumang api na, oi laén. Di gampông kamoe payah, Teungku. Gampông kamoe payah, Teungku. Bèk keupeue laén, Teungku. Buta-buta dok lumang gadôh nyoe, Teungku. Oh, ramé awak anu. Ai, peuduek, ai, luput-luput pintu, ah. Cuan bui, cuan kaman loyang. Nyoe kon peulaén niki mau keunong awak. Ai kan, makanya kan. Ija bu nyang ka saboh guni watèe nyan ka jeuet pinah. Tot geudeh tapakèk han jih. Maksud tanyoe lagèe nyoe, Ibu Bapak. Kalau tanyoe gleh, pakaian gleh, teumpat tanyoe gleh, mudah singoh watèe sakaratul maut. Lamari le nyoe, berarti na jeuet pakèk. Peunoh ngon ija bu. Dari bajèe aneuk tanyoe nyang mantong ubit jinoe ka lahé aneuk ka meucucoe mantong. Teuk buoe cucoe, bak peuduek cucoe, nyoe keuh bajèe ayah karoe nyan mat nyoe, nyoe keuh bajèe ayah karoe nyan. Boh keupeue nyan. Cok bajèe pasoe lam uni tu. Cok bajèe nyang ka hana pakèk lé ka teupeu-teupeu adoe dalam uni tu. Oh, hanjeuet tatot pakaian tu, pusaka kubu dia tu. Bèk tu. Oh, tanoh macam tu dia tu. Dah lah ya, itu dua. Nyoe mudah ya, nama syurga, dua. Walaupun kamoe na amalan sampai 70 tahun, tapi na nyang leubeh awaknyan untuk mudah memasuki surga Allah. Na amalan nyang ubit lom, na amalan nyang ubit. Ubit, mudah, tapi fadilahnya yang luar biasa. Nyoe tuan, ibu, ya kan? Fatimah nyan, Fatimah pernah diajarkan oleh Rasulullah, diberitahukan oleh Nabi, "Fatimah, nyoe ayah, maukah kau Fatimah aku ajarkan beberapa amalan yang mudah kau lakukan, namun kau itu pahalanya luar biasa di hadapan Allah ketika kau melintasi siratal mustaqim sebagai kilat menyambar nantinya?" Oh, lôn ayah. Geuh nyoe, Fatimah. Nyoe pelajaran untuk tanyoe, kakak. Pelajaran untuk tanyoe. Yang pertama, Fatimah, meunyoe oh gata keuneuk titi nuraka gata teungoh paneuk, lagée ureuëng lingkeue lôn. Hana deuh takalon titi, tapi lewat gata inan. Yang pertama, Fatimah, mau engkau meminyaki rambut suamimu? Boh miôk lakoe. Mudah. Nyoe woe inoe teuboh ju. Ateueh peue-peue nyang mudah. Na bris boh bris, na dancu boh dancu. Hana sapeue na di bumi, dua peugah keunan. Malée lôn nunggu, malée lôn nunggu. Sebab kamoe hantom, adik-adik nyang baru-baru mulai ju deh. Sebab meunyoe baru-baru hana malée tanyoe. Sebab baru-baru, baru-baru. Abang. Jadi meunyoe ka biasa, trok tuha nyoe biasa, hana malée, meunyoe tapupun nyoe, dari muda hana, trok tuha tapupun malée nyoe. Tapi nyoe peuteun malée, untuk teumé fadilah nyoe. Paneuk di neraka nyoe. Siratal mustaqim itu pendek sejengkal, mana nyoe nyoe. Bila nyoe. Nah, bumi. Tanyoe agam, Bang. Kalau item inong tanyoe boh miôk, tanyoe bék tabuaya. Deungon ju. Tanyoe agam biasa tabuaya. Ada beukam. Nyang nyoe lagée nyoe tabuaya maté mak, timbul lé. Deungon ju lé. Deungon ju. Ya, kadang-kadang tanyoe na ingin berubah, kakak, ya. Na ingin berubah tanyoe. Kadang-kadang teuingat lam até tanyoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, desya lôn dak ngon lakoe, ya Allah. Meunyoe teukeudi umpama lôn meuninggai, lôn preh uroe raya untuk meu'ah desya ngon lakoe lôn, usai hana mungkin. Sebab kon peulaén umu nyoe bak Allah Taala. Kadang lheueh paneuk umu lôn, nyoe desya lôn nyang paleng le ngon lakoe lôn, nyang paleng le desya lôn ngon mak ngon ayah lôn, mak ngon ayah lôn jiôh jinoe nyang toe ngon lakoe lôn. Nyoe payah lôn lakée amphon bak lakoe lôn." Pat lakée amphon tanyoe kadang teuh 3 minggu sigoe. Sebab nyang cocok nyang lakée amphon, oh, 3 minggu sigoe nyang cocok. Meunyoe sigoe sigoe nyek-nyek dah. Meunyoe ka tabi-tabi dah, hana paih cit lom. Nah, hana layak. Kon gét-gét tapi pun cocok. Meunyoe sigoe Jumat, sigoe mangat. Preh dong woe jih meuseujid. Woe seumayang Jumat, nah, preh tanyoe di kampung. Tanyoe bapak, meunyoe na keujadian teungoh bumoe, teungoh Jumat, kadang dipeumulai teungoh bumoe. Na duek tanyoe. Hati ureueng sadar. Nyoe teungoh bumoe, teungoh bumoe, teungoh bumoe. Nah, biasa tawoe tanyoe bak meuseujid, imam musala, talat lagèe nyoe tabuka pintu, nyoe biasa. Inong tanyoe teuadé lagèe guni padi dah. Jiteupeue di dalam teupeue, tendang lagèe Jumat. Nyoe teungoh bumoe watèe tawoe nyoe hana lé lagèe nyan. Lagèe nyan tabuka pintu, tatulak pintu, "Assalamualaikum," takheun ka na jilikot pintu, "Waalaikumsalam." Nyoe keuneuk meu'ah desya. Meu'ah desya lôn ayah. Nyoe meunyoe ilakèe meu'ah desya teungoh beungoh lagèe nyoe, bang, cok. Bèk muayang. Bèk awak nyoe muayang. Cok. Kalau jih laén, cok. Tanyoe malèe-malèe nyoe, cok. Kalau laén. Walaupun bukém peuteun. Peuteun, peuteun. Tanyoe si teukem tanyoe. Ladé nyoe ka sadar ka peuteun kadang, ada kenya. Tapi bèk peuteun. Kap tu bayang aku. Mana yang nak kembang, mana yang. Bèk muayang. Bèk dia ampun desya lôn. Aku kah maté. Bèk lagèe nyan. Apa ampun desya lôn ayah. Kupi dong kali kaboh. Enteuk kupi cok ju ini. Walaupun tanyoe teukem peuteun. Ampun desya lôn, ka kupeue ampun. Ka kupeue ampun desya. Jadi, bagai. Kamoe lagèe nyan Teungku, kamoe lagèe nyan Teungku, lakoe kamoe munyong, teukeudi keu woe Jumaat Teungku kon ôn, atau kamoe lakèe amphon teungoh beungoh, tapi Teungku lakoe lôn han item jak bak Jumaat bagi Teungku. Meunyoe ka Jumaat ka teungeut di Teungku teuadé keu lagèe kubu agam di teumpat Teungku. Nyang kiban Teungku. Dah. Meunyoe beungoh meunyoe teungeut lakoe tanyoe. Masya Allah, ada lakoe jih. Meunyoe beungoh meunyoe teungeut lakoe tanyoe hana jak bak Jumaat, habéh woe bak Jumaat, teungeut lakoe tanyoe teungeut. Meunyoe ka na cucu adik lôn ni, lagèe nyan. Meunyoe ka that tuha, oi. Oi. Hana teupeue oi lé. Lihat tu oi, awah nyoe. Nyoe meunyoe ka awah nyoe hana lé. Ayah, ayah. Ayah, ayah. Beutôi, beutôi. Cit ka niet até lôn keuneuk lakèe meu'ah bak gata, bak tanyoe. Malum preh tanyoe teungku seumayang Jumaat, lawan nyoe hana tajak Jumaat kadang hék that, awak ka abéh iwoe, phon desya. Ngon nyoe kadang sadar lakoe tanyoe ka kab Jumaat ukeue awak jih ngon buku ibu. Beutôi, beutôi. Niet até lôn preh tanyoe woe seumayang Jumaat, tapi lôn lakèe meu'ah desya bak tanyoe. Tapi ôk putéh tanyoe ka teuhah abah nyoe, sadar. Cuman tanyoe meunyoe na lakoe hana item jak bak Jumaat, jeuet yue, jeuet yue. Tapi yue gét-gét, awak nyan bèk duek-duek rumoh yue. Kamoe laén, kamoe laén, bèk awak nyoe duek, cuba gét-gét awak nyoe yue. Kamoe meunyoe timbang cara awak nyoe kheun teuntèe jak kamoe agam. Kamoe lakoe sadar ngon haba ureueng inong. Amin. Ternyata orang yang menyemir rambutnya dengan warna hitam tak menerima. Oi, gulam. Ka tuha, oi. Uco ka na, na malèe. Jumaat. Jak beudôh, yuk. Nyan meunyoe lagèe nyoe cara awak nyoe yue kamoe lakoe, kamoe tangah bateue. Jumaat mak kah? Kamoe bagah dak idak kamoe. That awak nyoe karap, awak nyoe kamoe jak. Jak kah? Tapi ujoe meunyoe gét-gét. Ujoe gét-gét cara awak nyoe yue beucak bang awak nyoe. Ai, ai. Jak bak Jumaat. Oh, nyoe hai lôn jak. Oh, limoh badan lôn. Jumaat barô hana, Jumaat barô hana, Jumaat barô hana, jak Jumaat. Hana, lôn jak, lôn jak intat. Cok grek deukok mo, peuduek di binéh teumpat, sumpom lam grek, intat keunoe. Bagi lah, hana jak. Nyan. Dah, ya? Oke, ya. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang pertama, mau kita meminyaki rambut suami kita. Nyoe pakon lôn peuduek nyoe untuk balasan kamoe agam na fadilah seumayang Jumaat. Awak nyoe peue fadilah? Nyoe keuh nyoe. Boh minyeuk ôk lakoe, ya, nyoe na untuk peupaneuk titi nuraka. Yang kedua, peue amalan jih? Bot ôk putéh lakoe nyang gata, ya. Jih na ôk putéh. Putéh tanyoe bang, hanjeuet takot. Tapi na ôk putéh nyang jeuet keu peunyakét jih. Gata, ya. Bak sot-sot tagabu na, jih teudeungoe. Nyang keu kadang teuka talu nibak kaca, talu nibak kaca. Geuh nyan. Meunyoe putéh hana gata hanjeuet bot, nyang keu tanda Allah ka geupeuingat tanyoe watèe nyan. Makajih watèe takalon tanyoe bak kaca, ôk tanyoe ka mulai putéh, peusadar tanyoe bang, kacau. Makajih ternyata orang yang menyemir rambutnya dengan warna hitam tak menerima keadaan. Teurimong nyoe, uban seorang muslim dari langit melihat itu bercahaya, putih, bercahaya. Bercahaya. Nyang keu nyan peringatan. Oh, ipeuingat tanyoe. Tuboh geupeuingat tanyoe, bang. Teupeutui tanyoe lalée daripada peringatan itu sendiri. Phon-phon na bak tanyoe asam urat, phon asam urat gaki ka mulai ipeuingat tanyoe. Bèk teuga takajak, bèk ka ibadat-ibadat. Leubeh nyoe ngon Nabi nyang meutuah, umat Nabi nyang meutuah. Tapi luput peringatan itu di pikiran kita karena hantom tahayati. Maka oleh karena demikian, ôk putéh tanyoe pada dasarnya ketika itu dia sedang memperingati kita, dipeuingat tanyoe bahwa bahwa tanyoe ka toto, na ka toto. Maka ibèk tabot. Oh, putéh makin tabot makin lom. Mang nyoe nyang gata itu. Yang pertama tu, kelebihan. Yang pertama tu, nyang gata itu watèe lôn maksiat bak Allah Taala, nyang gata iban sapeue hana buet Allah dan di dalam syurga. Beutôi hila mabuk ka putéh mantong. Keunoe, keunoe, keunoe. Lôn keuneuk paneuk itu ka keunoe. Nyan si malam dungo hana teungeut lagoe nyoe. Nyang ka putéh mandum mai jih, kon lé tabot, ka cukup. Dah lah ya. Untuk balah ata awak nyoe, awak nyoe beuna, kamoe agam beuna. Cuman tanyoe tinggai ék, hana ék lagèe nyoe. Kamoe agam meunyoe ék jak bak Jumaat, pahala kita lebih daripada 70 tahun umat Nabi yang lain, yaitu beribadah kepada Allah. Sampai-sampai Nabi Musa watèe nyan, Nabi Musa watèe nyan geukheun bak malaikat Jibril, "Jibril, jadikan aku untuk umat Muhammad." Lakèe bak Allah, Jibril, dak jeuet lôn beujeuet keu umat Muhammad. Memandang fadilah dan kelebihan yang Allah berikan kepada malaikat yang berhasil mengambil tanah daripada Adam. Dah ya? Gaya. Leubeh tanyoe ngon nabi nyang laén, Pak. Ngon Nabi Muhammad nyoe, ngon Nabi Adam leubeh tanyoe. Ngon Nabi Adam leubeh tanyoe, Pak. Sampai Nabi Adam geuakui, Muhammad, Allah memberikan kepada umat Muhammad empat perkara yang di mana empat perkara itu tak Allah berikan kepada aku. Na peuet boh hai nyang Allah jok keu umat Nabi Muhammad, sementara nyang peuet boh nyang na bak umat Nabi Muhammad nyan hana bak ulôn. Nyang pertama tu, kelebihan. Nyang pertama lôn, watèe lôn maksiat bak Allah Taala, dikeubah teubiet lé Allah dari dalam syurga keunoe u bumoe. Umat Muhammad, di ketika dia bermaksiat kepada Allah, maksiat keu Tuhan, taubat dia kepada Allah, akan dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga. Geubalek lé Allah, lôn geupeuteubiet lé Allah u dalam syurga. Sementara umat Muhammad meunyoe taubat geupeutamong u dalam syurga. Padahai salah Nabi Adam peue watèe nyan? Cuman makan buah khuldi. Kon nyang salah Nabi Adam. Taceurita nyang biôh jeuet. Dah hana jeuet taceurita jeuet. Dah cit ka tapeudaba dah kheun. Nyoe. Watèe geupeubuet Nabi Adam alaihissalam, singkat cerita, nyang cok saripati tanah peuduek lam acuan. Neupeuduek lam acuan, bunoe ibu bapak, nyang cok malaikat, nyang cok malaikat yang berhasil mengambil tanah saripati Adam itu siapa? Malaikat Izrail. Nyan nyang beurani. Jibril hana beurani cok. Na sifeuet bak malaikat Izrail, bak malaikat Jibril. Hana beurani. Watèe geucok tanoh lé malaikat Jibril, jiklik tanoh. Kon lagèe nyan, lam riwayat geupeugah, jiklik tanoh. Nyoe tanoh nyang tagiduek jinoe. Jibril, bèk cok lôn. Pakon bèk cok? Lôn keuneuk geupeugah keu Adam, Allah Taala singoh Adam na keuturonan, lôn takot keuturonan Adam singoh maksiat bak Allah Taala, watèe maksiat tamong lam nuraka, awaknyan dari lôn, lôn tamong nuraka, lôn tamong nuraka Jibril. Takot lôn keu nuraka Jibril. Bèk cok lôn. Imo tanoh, watèe nyan kheun lé Jibril, "Bèk, bèk, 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 bèk." Angkat Jibril, geuutus lé Allah malaikat Mikail, Mikail cok tanoh, lagèe nyan cit. Israfil cok tanoh, lagèe nyan cit. Akhirnya malaikat Izrail, singkat cerita, Izrail, lôn Malaikat Mungkar Nakir nyoe hana lé raya. Tanyoe, "Man rabbuka, man rabbuka?" Izrail. Bèk cok. Pakon bèk cok? Ya. Kemudian contoh yang kasih sayang, Zabaniyah, Malik Zabaniyah, penghuni neraka. Meunyoe tanyoe ka jatat tamong nuraka, hana peugah lé-lé sampai nanya. Ada kasih sayang. Begitu juga malaikat maut, malaikat Izrail. Dah, lheueh geucok tanoh Adam nyoe, bak dalam acuan. Geucok tanoh syurga nyoe. Geucampu keunan nyang tanoh syurga nyan jinoe, Ibu, bak tanyoe jinoe mantong tinggai bukèe ngon gigoe. Ketika engkau mengambil nyan gigoe, hana sayang kata Izrail. Saya lebih mementingkan perintah-Mu, ya Allah, dibandingkan kasih sayang seorang makhluk. Oi, watèe nyan keu Allah Taala geuangkat malaikat Izrail tukang peucabut nyawa. Izrail, angkat diri sebagai malaikat pencabut nyawa. Hana gaséh sayang malaikat Izrail. Meunyoe tanyoe tu ajai, deuh takalon malaikat Izrail. Hana peue nyék-nyék, iputa dah teusuak binti. Hana peue nyék-nyék. Malaikat Mungkar Nakir hana gaséh sayang. Tanyoe man rabbuka, Man rabbuka. Kemudian soal anak kecil saya, Sabaniyah, Malik Sabaniyah, penghulu neraka. Meunyoe tanyong neraka, neraka hana pernah lé-lé. Bèk laju, bèk laju, lôn peulakon laju, bèk laju, bèk laju, aku lôn baca. Yang hijau adalah. Begitu juga malaikat maut, malaikat Israel. Dah, lé geupeugah tanoh Adam nyoe bak Aswad. Makanya, ayo yang paling mulia dalam tubuh nyoe imaté. Bak tanyoe jinoe mantong tinggai. Barang siapa yang mengeluarkan air ASI karena takut kepada Allah, maka dosanya akan berguguran dengan sebab imaté yang buruk. Makanya adik-adik tuan, tiga kota gula terpaksa buruk, imaté yang akan ingat ke desya. Bèk watèe meucéng ureueng lagak. Bèk watèe meucéng ureueng lagak. Kemudian geupasang ipét. Ipét wujud keu ék geulinyueng. Bak tanyoe jinoe makai ék geulinyueng pih. Meunyoe hana patéh tu rumoh nyoe cungke lagèe jelek. Mengingat mati. Ada tanya ke kona. Air mata ini keluar apabila Teungku ka pernah kucilet tu beuharu. Bèk awak nyoe tudoh lé nyang kon-kon. Kemudian geupasang ié hanyét, aduk lam ié hanyét. Nyang tudong ié hanyét nyan jeuet keu idong, maka idong hanyét. Nyang ijo ata dak nyan. Dah ya. Kemudian geupasoe ié masin, mati dia. Pasoe ié masin, tudong ié masin nyan ibu jeuet keu ié mata. Maka jih air yang paling mulia dalam tubuh nyoe ié masin. Ié masin. Barang siapa yang mengeluarkan air ASI karena takut kepada Allah, teringat keu desya, maka dosanya akan berguguran dengan sebab ié mata yang buruk. Makanya adik-adik tuan, tiga kota ujoe geupaksa buruk ié mata tanyoe kakak untuk ingat keu desya. Bèk watèe meucéng lakoe nyoe. Bèk watèe putôh ngon tunangan nyoe lakoe. Sebelum mati itu sampai kepadamu. Tiga kota teuingat keu desya teungoh malam ujoe. Sebab payah bak ié mata nyoe apabila kita tak pernah mengingat mati. Sulit air mata ini keluar apabila kita tak pernah mengingat mati. Maka ibu tanya lewat TikTok tengah malam mati dalam tawajuh. Tanya dalam tawajuh mati tunggu. Watèe éh malam. Tetapi ia panjang berujung kaki. Tetapi kaki nonton ulèe. Kamoe jaroe lagèe nyoe. Inong tanyoe tarék ngon nyan. Tanyoe pura-pura maté. Nyang oi nyan singoh. Nyang laén tinggai. Live streaming tinggai. Mong tinggai. Jabatan akan tinggal. Nyang oi jih maté. Sigoe ingat. Supaya hana tuwoe tanyoe keu Di ketika di atas kita tak lupa diri, ketika berada di posisi bawah, hana weueh até. Meunyoe tanyoe na ingat mati. Jadi, ingatlah mati sebelum mati itu sampai kepadamu. Maka ulama-ulama tanyoe dilèe geupeurunoe kiban, diajarkan kita, berusahalah, belajarlah mati sebelum kalian mati. Meurunoe maté. Ulama awak nyoe maté. Nyang ulama-ulama tanyoe watèe nyan geupeugöt rabitah maté dalam tawajuh. Tanyoe nyang dalam tawajuh bagi tunggu watèe éh malam. Tatarék ija panyang ujong gaki. Tatarék tageunton ngon ulèe. Tapi lampu Nabi Adam bak lagèe inong tanyoe tarék ngon ulèe. Tanyoe pura-pura maté. Tubit lah. Gilo-gilo keu lé watèe nyan, ngon izin Allah jih. Gilo nyoe makai padah, gilo nyoe, gilo nyoe, gilo nyoe. Kemudian digaring-garing, makai lagèe nyoe, gilo nyoe, gilo nyoe, mana paki hai. Paki dah cok buang. Digaring-garing, gilo nyoe, tapi patah lagèe nyoe, gilo nyoe. Ingat, terbutuh. Nah, ya. Hadirin kaum muslimin dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, kon kali Nabi Adam, kon kali meucen. Nabi Adam ibu bapak. Sigohlom padah-padah, padah-padah lagèe nyoe. Nyoe pun iblih nyoe. Watèe Nabi Adam mantong lam acuan. Bang. Hormat bendera, hormat. Nabi Adam bak lagèe peue watèe nyan. Kosong. Putih-putih nang dalam mata. Igilo-gilo keu Nabi Adam nyan, ngon izin Allah jih. Nyoe makai ibadah. Nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Dan digaréh-garéh, pakai lagèe nyoe, lagèe nyoe. Nyoe lagèe nyoe, baru paki hai. Paki dah cok buah. Nyoe garéh-garéh lé. Nyoe tu, nyoe pakai ibadah lagèe nyoe, lagèe nyoe. Sebut duit, tapi dah duit bèk. Tinggai Nabi Adam, Siti Hawa. Inoe Iblis. Budaya Nabi Adam alaihissalam. Akhirnya Nabi Adam tersilap, Siti Hawa pertama tersilap memakan buah kuldi. Buah kuldi padahai buah larangan itu yang dilarang oleh Allah Taala. Batèe hui dia rega dia. Saboh riwayat buah kuldi nyoe buah anggur. Bang. Lagèe buah anggur. Nah, yang hormat bendera gimana ya? Hormat. Aduh, kok buah kuldi? Nah, ke buah kuldi. Siti Hawa di baju buah kuldi langsung lampu jeuet keu es kopel. Es kopel. Langsung lampu anak mungkin jeuet es kopel. Buah es kopel tu berdarah ya, darah. Ka udép Nabi Adam. Udép Nabi Adam. Yang diciptakan Siti Hawa. Tinggai Nabi Adam ngon Siti Hawa. Inoe Iblis. Nabi Adam didorong Akhirnya Nabi Adam tersilap, Siti Hawa tersilap. Karena sayang Nabi Adam dan Siti Hawa menangis, Siti Hawa menangis menghibah kepada Nabi Adam. Watèe nyan, watèe sayang Nabi Adam dan Siti Hawa, Nabi Adam bahwa itu buah larangan. Nabi Adam pun ikut memakan buah kuldi itu sendiri. Siti Hawa di baju buah kuldi langsung jeuet keu es kopel. Sayang Nabi Adam watèe nyan, awak nyoe doa dunia, orang pedih doh. Jeuet keu es kopel. Buah es kopel tu. Minta maaf ya, darah. Lain dong nah. Siti Hawa di darah itu kita sakit buah kuldi. Bukan, nak teubiet Siti Hawa dalam syurga. Nabi Adam didorong dalam kasih sayang kepada Siti Hawa. Karena sayang Nabi Adam ke Siti Hawa, menangis Siti Hawa. Menangis menghibah kepada Nabi Adam. Watèe sayang Nabi Adam ke Siti Hawa, bermaksiat kepada Allah demi membahagiakan istri kita sendiri. Buah kuldi itu sendiri. Dubna tanyoe akan menghalalkan segala cara untuk minta rezeki supaya inong bisa tersenyum di rumah. Sebab watèe tersenyum inong di rumah, segala-galanya, oh ya Allah, mangat até nyoe. Kompeh mati awak nyoe lé meurumpok kompeh deh. Mangat até nyoe. Mangat até nyoe. Tapi tanyoe agam hana pumbong dah cit. Meunyoe hana thon Nabi Adam keunoe pat mana dah nyan. Makanya, jadi ka. Thon Nabi Adam. Mulai dari sinan kan, trok jinoe bang. Padit ramé tanyoe lakoe rela bermaksiat kepada Allah demi membahagiakan istri kita sendiri. Dubna le tanyoe akan menghalalkan segala cara untuk minta rezeki supaya inong bisa tersenyum di rumah. Sebab watèe tersenyum inong di rumah, segala-galanya, oh ya Allah ya Karim, mangat até nyoe. Walaupun hana meugigoe. Mangat até nyoe. Kok mangat até nyoe watèe nyan? Ya, ya. Padit ramé tanyoe agam meusulet di luwa demi supaya inong bèk beungèh. Nyan teungoh paih keurajeuen ngon. Kamoe tuléh teungoh ngon. Nyoe ka teungoh masa-masa pemilihan lagèe nyoe, ka teungoh 15 tahu. Pat jinoe. Pat dapat jalan. Mak Lampir dengan beda. Tapeungeut ngon tanyoe agar supaya, kenapa? Agar supaya inong nyoe bèk beungèh bak tanyoe. Nyang ramé kamoe lakoe nyang maksiat bak Tuhan, kakak ibu. Hana teuingat, wow. Tuhan, karena takut kamoe awak nyoe. Nyan teungoh paih cerita ngon. Tamu sulit. Makanya mesti kalian itu jaga-jaga lakoe ibu. Jaga-jaga. Dah ya? Oh, sama. Tinggai Nabi Adam lam syeuruga, lagèe nyan Nabi Adam tinggai lam syeuruga watèe nyan ilôn makluman mandum oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Adam nyoe kan watèe geupeugah Tapeungeut ngon tanyoe agar supaya, kenapa? Agar supaya inong tanyoe bèk beungèh bak tanyoe. Teubiet Siti Hawa, riwayat laén peugah Nabi Adam teungoh deungoe. Geupeudeungoe Nabi Adam lé Allah Taala watèe nyan, watèe nyan geucabot teungoh untuk Nabi Adam lam Tinggai Nabi Adam lam syeuruga, lagèe nyan Nabi Adam tinggai lam syeuruga, watèe nyan ilôn makluman mandum oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Adam nyoe kon watèe geupeubuet Siti Hawa nyan dua riwayat. Na nyang peubuet Nabi Adam teungoh geumeudoh bak kaca syeuruga. Teubiet Siti Hawa bak binéh, geukeujot Nabi, "Ah, pane ka?" Lagèe nyan. Riwayat laén peugah Nabi Adam teungoh teungeut. Geupeuteungeut Nabi Adam lé Allah Taala watèe nyan. Watèe nyan geucabot Nabi Adam nyang dahulu nyoe dikré. Dah, ya? Ya kan? Siti Hawa. Maka tanyoe agam Nabi Adam lam Siti Hawa. Man anti, oh, siapa engkau? Nyang keu inong tanyoe. Maka tanyoe bèk tadeungoe. Dua boh, dua boh. Lhèe boh, lhèe boh. Dakarat si oi kosong, baliang tajak. Aneh. Dah, ya? Lagèe nyan jaga Nabi Adam langsung Siti Hawa. Man anti, siapa engkau? Soe kah? Mantong kukalon wajah lagèe kah seulamanya. Soe seubeutôi gata? Siti Hawa menampakkan jati dirinya seorang perempuan. Lôn Hawa, bang. Ada bahwa hakikat seorang perempuan itu orang yang menunggu. Beutôi lagèe Siti Hawa. Meunyoe bang dang peuleueh ulôn, bang dang dak. Oh, kalau kata Hawa, lamar ureueng inong, kon inong nyang jak kalon ureueng agam. Agam jak mita inong, inong jak seutôt Adam, bahwa hakikat seorang perempuan itu orang yang menunggu. Beutôi lagèe Siti Hawa, meunyoe bang dang peuleueh ulôn, bang dang dak. Nan dang Siti Hawa. Mulai dari nan kan, agam nyang jak lamar ureueng inong, kon inong nyang jak kalon ureueng agam. Agam jak mita inong, kon inong jak seutôt. Kalau Islam Tuhan apa? Pakai timang mita mon, bèk mon jak seutôt di. Jinoe kan paléh. Hai, peugah lé bèk mon peuet lima. Diraéh mon ban saboh hana majak mita dima. Hana teuma dipeucah procek-procek jih. Pokok dima. Kalian adik-adik yang mulia, wanita yang gadis-gadis, mesti tahu kalian hakikat jati diri kalian seorang perempuan, orang menunggu. Bèk kalian sudah. Akan kami hargai kalian. Kamu yang dia jelas memang. WA tiga puluh. Jodoh kita, jati diri kita adalah Allah menjaga jodoh kita di kemudian hari. Nah, kamu tenang tau. Supaya Allah menjaga jodoh tanyoe di kemudian hari. Makanya tanyoe dek lagèe nyan cit. Jaga jodoh kita. Jaga diri kita agar Allah menjaga jodoh kita di kemudian hari. Jaga tanyoe supaya Allah menjaga jodoh tanyoe di kemudian hari. Makanya, wahai, wahai, galak dengan calon inong nyoe, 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 nyoe. Bukan kami nyan, nyan pada hakikatnya bukan dia yang menjadi istri kita di kemudian hari. Yakinlah kalian bahwa calon istri kalian sedang dibawa-bawa juga oleh orang lain. Galak dengan calon inong nyoe mé-mé lagèe nyan. Hana bèk mé gob. Bèk mé jodoh. Ipakat bèk mé. Orang-orang ni. Assalamualaikum, Bang. Nak payah. Lebaran di mana kita, Bang? Di rumah. Nyoe kalau masalah cing, nak payah. Meunyoe ka dum meukawen, pelit kau abang ni. Meunyoe ka dum meukawen, ongkah teungoh jak. Na dua manfaat. Na dua manfaat. Yang pertama, Allah. Yang kedua, na dua manfaat tanyoe, dek, meunyoe hana tajak. Na dua manfaat meunyoe hana tajak. Yang pertama, jodoh nyoe geujaga lé Allah. Yang kedua, péng hana abéh. Tajak ngon jih, ha. Nyoe, nyoe, ha. Oke, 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 oke. Kalau nyan jodoh nyoe hana masalah, ngon sijuta, nyang lam babah ka teubi. Takot nyoe kon nyan, habéh péng nyoe kawin lé Allah, nyan jodoh nyoe hana masalah, ngon sijuta, nyang lam babah ka teubi. Takot nyoe kon nyan, habéh péng nyoe kawin di awak, cinta di awak, kawin di urang. Inan keu tiada nyoe agam. Kenapa malah jangan apa jajan? Lain tapi mitra cuma talon. Tapi tapi apa mau dimai? Dia bidik. Boba. Model lagèe nyoe. Boba. Nyang dalam model-model ke HP ni, meugantungan, kalau ni, meugantungan. Cok laju lé. Nyoe jeuet hana masalah, cok ju. Péng 800 leumeh, tupah keu mulia malam. Nyoe induek jaroe ka cai keunoe leuhop. Nyang rafah lé bang, di 35 bang. Nyang rafah lé bang, di 35 bang, di 45 bang, di 70 kan nyang teuh nyang bagah, cok, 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 salah dua. Pajan cit. Dan nyoe gampông dah. Nyoe gohlom meukawen, nyoe gohlom meukawen, nyoe gohlom meukawen. Nyoe gohlom meukawen. Awak nyoe tergoda dengan kami ketika kalian pacaran, gitu ya. Gohlom meukawen, nyoe kai meukawen, nyoe kadang. Dompet hôi jak. Ime dompet hôi jak. Alah tengok. Nyoe gohlom. Nah, cok ju, cok ju. Pajan teurasa sakét, oi, tamong di hok lagu kieh, di katawa. Di dagu PKB, hukum anali, lagi ngomong, lagu kieh. Jumpa rambut di rumah. Mafu. Inan di rumah, inan raya. Inan di rumah, inan raya. Oke. Dah ya. Oke. Kan? Kawin. Nabi Adam, jeulamé, tinggai Nabi Adam, akhirnya digoda Nabi Adam, digoda Siti Hawa, turun, geupeutron keu watèe nyan Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nabi Adam geupeutron di India, Siti Hawa geupeutron watèe nyan di pesisir kota Jeddah. Pat kota Jeddah kan, Teungku? Lewat Gunong Kong, wék wie. Pat tatupat Jeddah, ya Allah, ya Tuhanku, na tom dak nyan. Abang-abang nyang ka leupah, abang nyang ka geupeumulia lé Allah, leupah rumoh suci, abang-abang nyang ka pernah leupah. Lagèe kamoe nyang gohlom, bagi untung kamoe. Bak nyoe meudoa-doa keu kamoe nyang gohlom leupah, beuleupah kamoe. Ibu-ibu na awai jak rumoh suci, Bu. Lôn awai jih. Ama nyang tapi ingat, jak rumoh suci han sép awai jih. Awai dalon, awai dalon, awai dalon, han sép. Daftar ju haji. Haji daftar umrah deh. Lé lima. Terus kita yang umrah VIP. Nyang agak tua biu. Ada cungkam dengan dua boleh dia. Nah, si yang 28, 27. Bukan hilang mati dia tu di dalam. Dia kena tahu akan balik yang tu ada dah. Tanya kan dua-dua, cok nyang murah biu. Kamoe nyang muda-muda, cok nyang murah biu. Mangat na gerakan nyang gini. Nah, mangat na gerakan nyang gini. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mak nyoe haji jinoe kata ibarat ka hana leupah nyoe. Yes. Haji plus 300. Dah 2 juta jinoe. Preh 200. Kalau haji biasa 60 sekian jinoe dah. Nyan preh 17 juta. Ka ijo aneuk mata ka beuhôi-hôi. Ha. Ka leupeh-leupeh alam nyoe baru trok surat dari KUA. Makin baru KUA pih watèe preh trok dari awak cit, awak preh dari trok di ateueh nyan. Jadi cit kan lagèe nyan penting tu. Tapi dah punya kata daftar yang lebih halu. Hak tapi mulai haji, umpama meninggal saja, insya Allah pahala haji mabrur sudah kita dapatkan ketika itu. Leubeh jeuet maté dah umpama daripada leupah taék haji nyang teudaftar, kon daripada taék haji sombong dan tawoe nyan. Oke, nyan. Jadi kamoe nyang ka teudaftar, tunggu kiban tunggu kamoe poh droe tunggu bèk. Tinggai jaga dong watèe woe nyan bèk meukatai. Jangan merasa diri kita lebih baik daripada orang yang belum trok. Jangan merasa diri kita lebih fasih, lebih indah, lebih dekat dengan Allah dibandingkan kamoe yang belum pernah trok ke Baitullah. Bapak Kiai Haji Nale, dipanggil oleh syaitan, dipanggil oleh Allah, dipanggil oleh malaikat Allah. Biasanya yang dipanggil oleh Allah Jangan merasa diri kita lebih fasih, lebih indah, lebih dekat dengan Allah dibandingkan sama yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang dipanggil oleh malaikat leupah haji. Gampông, namun akal dengan malaikat Allah. Biasanya yang dipanggil oleh Allah akan meninggal di Mekah. Nyoe tanda ureueng nyang haji nyang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang dipanggil oleh malaikat leupah haji, namun akal saatnya akan berbeda. Meunyoe na dipanggil oleh malaikat Allah, dipanggil oleh syaitan, dipanggil oleh syaitan. Ureueng nyang haji nyang umrah, bah, kemudian watèe woe dari nakah kai leubeh daripada asoe. Meunyoe nakah nyoe haji, woe dari nakah juriet panah. Meunyoe nakah nyoe teuga keu woe, woe inan lagèe biasa. Itu tandanya haji nyang dipanggil oleh syaitan. Tapi nyoe pih ureueng nyang haji nyang umrah, bah, tapi haji nyoe peugah untuk tanyoe. Introspeksi diri kita sendiri. Apabila kita ada undangan daripada Allah, juriet panah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan ya, Siti Hawa geukubur bak sisi kota Jeddah. Nabi Adam idéh di dunia. Jadi, ureueng kaya nyang na bak tuboh Nabi Adam, Nabi Adam ka mulai dum bak watèe nyan, Bapak, diteubiet leubeh wangi-wangian nyang bak kaya nyang bak tuboh Nabi Adam, nyang akhirnya 75% wangi-wangian di India itu berasal daripada daun yang diturunkan oleh Nabi Adam dari surga Allah Subhanahu wa Taala. Nah, Siti Hawa lagèe nyan pun Nabi Adam idéh di India. Jadi, ureueng kaya nyang na bak tuboh Nabi Adam, bak tuboh Nabi Adam ka mulai dum, bak watèe nyan, Bapak, Nabi Adam diteubiet wangi-wangian nyang bak ureueng kaya nyang bak tuboh Nabi Adam, yang akhirnya 75% wangi-wangian di India itu berasal daripada daun yang diturunkan oleh Nabi Adam dari surga Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Adam geukubur keunoe u bumoe. Jadi ka, lagèe nyan pun Nabi Adam keunoe u bumoe. Dalam keadaan seorang diri, hana soe ngon, di ateueh gunong lom. Jadi bak watèe nyan ka seudeh Nabi Adam, dan bak watèe nyan Nabi Adam nyoe merasa hana mangat. Jadi merasa bersalah bak Allah, tapi Nabi Adam akhirnya untuk menenangkan pikiran Nabi Adam watèe nyan, geujok ubat lé Allah Taala. Ubat peunenang pikiran Nabi Adam. Jadi, watèe meuteuk trok mata uroe di lôn, watèe nyan lam donya hana teungoh. Sigoe Nabi Adam hana teungoh bak Allah. Dinosaurus hana teungoh. Badak beucula tujoh hana teungoh. Jadi, bak watèe nyan nyang raya-raya nyang pakai-pakai lagèe nyoe hana teungoh. Cicém hana teungoh, nyoe na cicém. Jadi, merasa bersalah, akhirnya, untuk menenangkan pikiran Nabi Adam watèe nyan, geujok ubat lé Allah Taala. Ubat peunenang pikiran Nabi Adam. Teungeut. Geupeuteungeut untuk refresh pikiran Nabi Adam, supaya peuet beban pikiran Nabi Adam. Geupeuteungeut lagèe nyan teungeut Nabi Adam, beda binatang lam bumoe teungeut. Cicém teungoh mangat po. Kemudian pula, nyang raya-raya nyang klepek-klepek, klepek-klepek lah. Teuhadé Bapak Guru dan kamu cicém. Bumoe singoh meujaga teuh. Watèe beudôh cicém mangat badak. Watèe beudôh dinosaurus mangat badak. Mangat pikiran. Maka jih Ibu Bapak, Sabtu nyan geupeunan Sabtu karena bak malam nyan Nabi Adam tidur. Beumakna Sabtu istirahat ataupun tidur. Geuhnyan malam Minggu apa Nyoe Sabtu nyoe ilèe keupeue? Minggu singoh hana pike ya. Nyoe Sabtu ilèe. Maka jih peletakan batu pertama untuk tapeugah nyang lagak geucok langkah uroe Sabtu. Nyang meunyoe uroe Sabtu tapeugah rumoh, rumoh tanyoe teumpat istirahat. Nyang keudua, rumoh tanyoe meujamé, malaikat leubeh hadir. Uroe Sabtu. Meunyoe tapeudong gudang bèk uroe Sabtu, di uroe taistirahat saja. Nabi Adam tidur. Peue Sabtu? Meunyoe meukat hana peue tapeudong uroe Sabtu. Cahya. Malam minggu apa? Malam minggu apa? Minggu tengah malam ni. Maka jih peletakan batu pertama untuk tapeugét rumoh kakak nyang lagak tacok langkah uroe. Kadang-kadang kon bak tanyoe, kadang-kadang kon bak uroe cit bak tanyoe hai deh. Nyan. Kemudian buka keudè tanyoe nyang lagak uroe, uroe Jumat. Uroe Sabtu. Meunyoe tapeudong keudè bèk uroe Sabtu, di uroe taistirahat sajan. Meunyoe buka, cayée. Bukalah keudè tanyoe uroe Senin. Maka jih untuk peuteunang pikiran nyang paleng mangat ubat adalah teungeut. Bagi inong supaya pikiran bagi cara teungeut. Insya Allah, lapang pikiran. Ya deh. Kita mau pakai ngomong. Kemudian buka keudè tanyoe nyang lagak uroe Jumat. Makanya abang-abang nyang kayém pakai ngon inong, bang, sapat nyoe timu, saboh-saboh pat. Watèe nyang pakai jih di dua tu, tiada je. Beungoh singoh ka lapang. Inong laju pok-pok hana deungoe, tanyoe hana deungoe. Maka bèk awak nyoe peuteunang pikiran. Piep sabé-sabé, piep ganja, mangat lapang pikiran, mangat peulai pikiran, tanyoe teungku iya, tapi lé nyan teungku tamah. Tanyoe ancu, tanyoe malèe, aneuk tanyoe malèe, keuluwarga tanyoe malèe. Walaupun insya Allah, lapang pikiran. Inong nyang pok-pok hana deungoe, tanyoe hana deungoe. Maka bèk awak nyoe nyang pok-pok peuteunang pikiran. Piep sabé-sabé, piep ganja, mangat lapang pikiran, mangat peulai pikiran. Maka ureueng nyang koh ôk nyoe adalah perbuatan pekerjaan yang sangat mulia. Koh ôk nyoe kon tanyoe ancu, tanyoe malèe, tanyoe malèe, keuluwarga tanyoe malèe. Ureueng koh ôk lam donya nyoe adalah malaikat Jibril. Walaupun lakoe jih lakoe jih itu adalah pekerjaan yang mulia. Malaikat Allah, malaikat. Koh ju. Nyoe ulèe soe mantong umat. Nyan ma leubeh muda. Ulèe abu tanyoe takalon hana beurani awak dibalik-balik ulèe abu. Nah, mana kena tanya kita, teng, teng, teng. Pekerjaan yang sangat mulia. Manusia. Yang pertama, ureueng koh ôk lam donya nyoe adak malaikat Jibril. Kalian nyang dari teumpat geutanom bukan Nabi Adam, nyan keuh pekerjaan yang mulia yang pernah dilakukan oleh malaikat Allah, malaikat Jibril. Ditimbun bak kubu nyan, bak teumpat bekas ditanom, geutanom bukan Nabi Adam lé malaikat Jibril. Kon makna jih, boh kurma nyan dari gukée Nabi Adam. Bèk lé kuasa geutanyoe, ho jak, jak mita gukée Nabi Adam nyoe. Kon bak bekas teumpat geutanom gukée Nabi Adam. Hana deuh. Lewat lapar Nabi Adam. Inang nyang leubeh jaroe ureueng nyang kaya, ureueng nyang kaya. So, bantuan ko, dia kena dengar. Dah ya? Dah ya? Malaikat Jibril, Jibril, Jibril. Kok malaikat Jibril Nabi Adam, kemudian kok Nabi Adam, malaikat Jibril. Dari tempat geutanom Nabi Adam, nyan di Jazirah Arab watèe nyan, ditimoh bak kurma. Bak kurma nyan awai hana kakak ibu. Ditimoh bak kurma nyan, bak tempat bekas ditanom, geutanom Nabi Adam di malaikat Jibril. Kon makna jih, boh kurma nyan dari gukée Nabi Adam. Bèk tu, boleh buat orang yang tengok, jak mita gukée Nabi Adam. Teubang geutanyoe, bukan Nabi Adam. Nabi Adam, ibu bapak bandum, ka geupeurunoe lé malaikat Jibril untuk pajoh kuda ilée, hana Allah mengajarkan kita untuk bohong. Ayo, hana berandai-andai. Ijih realita pasti. Makanya ada berandai-andai. Ijih yang nyata betul. Menghayal seandainya, jikalau, umpamanya. Nyang hana payah. Keu keujah jih lé, puluh-puluh. Lawak tumen, lawak tumen, nyang real. Seandai jih, umpama jih lôn meunang 20 T. Hana payah nyan. Hana payah. Bagi jih, deal. Sebab Nabi Adam geudidik lé Allah melalui malaikat Jibril dengan dikerja. Nyang anehnya bijéh bak Nabi Adam, lagée nyan geupulang, lagée nyan rayeuk, lagée nyan lagée. Uroe nyan laju masak. Mereka itu bersurga, betul, tentang biji gandum, letak gandum. Biji gandum, makan pula, yang dalam juga, dalam pajoh pula ini. Nabi Adam, ibu bapak, ibu bapak bandum, ka geupeurunoe lé malaikat Jibril untuk pajoh pula ini. Hana Allah mengajarkan kita untuk berbohong. Peugah Nabi Adam, di Nabi Jibril, Jibril, Nabi Adam, yang mantap. Ini realita pasti ju. Makanya adik-adik awaknya berandai-andai. Seandainya, jikalau, umpamanya, nyang hana payah. Seandai jih, umpama jih meunang 20. Nyang siblah geupeulinteng, nyang siblah geupeulinteng, nyang siblah geupeulinteng. Cok gandum nyang geupeubuet lé malaikat Jibril. Jibril lah nyang tukang giléng. Nyang anehnya bijéh bak Nabi Adam, ibu bapak bandum, lagée nyan geupulang, lagée nyan rayeuk, lagée nyan muboh. Nabi Adam ka galak, cahya Jibril. Ka giléng, bukan cahya. Ka cahya. Cok lé malaikat Jibril, peubuet inoe giléng nyang laén. Kemudian ka cahya nyang Nyan Jibril. Jibril, Jibril ka jeuet lôn pajoh, Jibril ka jeuet. Bèk ilée Adam, gohlom masak, sakét pruet tu. Jadi, pulung preh lom, preh lom, beurangkat malaikat Jibril keu syeuruga, keu neuraka. Jadi, deungoe-deungoe cerita, malaikat Jibril cok. Tapi, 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 watèe tatôt, tapi, lé geucok muka nyan, muka, tapi. Geurah bak tujoh boh ngon. Geujeuntet lé watèe nyan lé malaikat Jibril. Apui nyan. Cukup geujeuntet. Ternyata peue mantong nyang keunong watèe nyan angoh, teumasok bak kayèe tak mampu menampung api, nyang mampu menampung api watèe nyan batèe ngon beusoe. Maka jih bak beusoe ngon bak batèe na api. Cok gandum nyan geupeuduek lé malaikat Jibril. Jibril lah nyang tukang giléng. Gula aren lilin. Tadi ada makanan, cahya Jibril. Bukan lagi lilin, bukan lagi. Hubungan boh-boh ngon batèe. Cok malaikat Jibril, kemudian yang lain, kemudian kata dia, kemudian tahu masuk kali ini, kita lagi kemudian Jibril, nyoe ada Jibril bukan Jibril, Jibril kan dia tak tahu tanya. Lagèe hana jih inang watèe nyan. Mungkin kona lagèe tanyoe tapeugah lumping lagèe bak. Kadang, oh, kadang. Nyoe punya ada dengar-dengar cerita ni, bapak. Kalau mereka dulu ya, cok mulut bapak. Tapi, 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 watèe tatôt, tapi tiga ikor muka. Nyang keumeuk nyan dicok lé Nabi, lé Nabi. Lé geucok meuk nyan, meuk keuluwarga. Kon meuk tapi. Geurah bak tujoh boh mon, baru geupeutrôn keunan u Bukét Rukun. Geujeuntet keu watèe nyan lé malaikat Jibril. Apui nyan. Cukup. jeuneh. Ternyata mantong nyang teunoe watée nyan angoh, termasuk bak kayée tak mampu menampung api, nyang mampu menampung api watée nyan batée ngon beusoe. Maka jih bak beusoe ngon bak batée na apui. Kacok batée, kacok batée, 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 apui. Cok geuti leubeh na keu pajoh. Lagée nyan keucok geuti ngon keuheundak Allah. Cit geuti. Geuti tu lari. Mak kampung tu mah. Nyoe si ka deuh dah. Nyoe hana geudong lé Nabi Adam. Oh, geuti geuti lé Nabi Adam lagi. Geuti pih kancang di Nabi Adam, akhé geuteumeung lé Nabi Adam geuti nyan diyueb Bukét Rohon. Peuék Nabi Adam watée, ya, geupeuduek di meja, geuteugot. Nabi Adam, malaikat Jibril tu. Oh, dah, dah. Leukuti, leukuti. Pakon kuti. Ibu. Apa sudah boleh saya memakannya, Jibril? Tiga puluh kon dapat, mana dapat jauh ka ibu. Makanya nak kuliah dia. Sempurna. Geukheun lé Nabi, malaikat Jibril watée nyan, "Adam, kalaulah seandainya ketika roti itu tadi lari, Adam, kau sabar menunggunya, roti itu yang akan datang kepadamu untuk menyerahkan diri. Maka karena gata hana sabar, Adam, tatilék roti Adam, maka bak watée nyan kau akan lelah, yang kau dapatkan cuma roti itu saja, Adam. Trok bak aneuk cuco gata teungoh Adam, mereka tak akan sabar menunggu dunia mencari mereka. Tapi bucit, mereka akan berusaha mencari dunia tanpa mereka sadari, sekuat apapun mereka berusaha, tetap sebagaimana kadar yang telah Allah tentukan, itu yang akan mereka dapatkan." Allah, mujib dong dunia. Itu lari. Dah peugah dia, anak dia, dah lebih. Hei, dah makan. Hei, limbah. Jadi watée kemudian, watée keuneuk pajoh, geubri dua geuti keu Nabi Adam. Watée geuteugot, watée teungoh geupajoh lé Nabi Adam lé bapak tuwo, maka jih adék-adék lom. Meunyoe na ureueng teungoh biasa tuwo geugoe laén. Bèk peugah lagèe teuka keurinong lôn. Contoh, contoh, contoh. Tanyoe na keuneuk di gampông. Biasa tanyoe Adam, kalaulah seandainya ketika roti itu tadi lari, Adam, kau sabar menunggunya, roti itu yang akan datang kepadamu untuk menyerahkan diri. Maka gata hana sabar, Adam. Tatilék geuti Adam. Maka kau akan lelah, yang kau dapatkan cuma roti itu saja, Adam. Trok bak aneuk cuco gata teungoh Adam. Mereka tak akan sabar menunggu dunia mencari mereka. Tapi pajan teuingat awak berusaha mencari dunia tanpa mereka sadari, sekuat apapun mereka berusaha, tetap sebagaimana kadar yang telah Allah tentukan, itu yang akan mereka dapatkan. Tinggai beupadah tu, tu nyang keu nyan iboh lam pingan. Pingan. Pajoh dah dua tu leh, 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 tanyoe tu. Nyan nyang na rezeki tanyoe nyan pajoh. Beupadah tu, hata beupadah. Cit buah, cit buah ya. Gaya, cit kali gaya. Ureueng nyoe teungoh deuk payah dia. Jadi watèe kemudian, watèe keuneuk pajoh, dua musuh Nabi Adam. Kan? Geutanyong lé Jibril. Adam, nanti belah dia. Tinggal keu singoh. Siblah keu pajoh. Adam. Kalau seandainya kau tak menyimpan roti ibu Adam, sungguh anak keturunan di dunia nanti tidak akan pernah suka menyimpan-nyimpan harta mereka. Karena gata ka meunan simpan-simpan Adam, maka anak keturunan nanti juga akan suka menyimpan sampai-sampai mereka menahan makan mereka sendiri untuk mereka simpan di kemudian hari. Padahal mereka tak tentu dapat mencicipi apa yang telah mereka simpan. Lampu sawét na luwah tanyoe, bot na paléh bot tanyoe, luwah tanyoe. Iya jih hadirin. Mati, mati. Kadang-kadang tiep ubah ngon Honda, ngon Honda, ngon Honda buat aja. Hana peureulèe that gaya. Hana peureulèe that gaya. Duek di beusi keu jalan Honda. Hareuta luwah. Ukuran mesin Honda kon hok keuneuk poi leubeh asam, hok beusi ji urang pulé ka leubeh asam mantong di pakai. Hareuta tanyoe na keukuatan untuk mangat badan tanyoe. Pajan keringat awak tanyoe tunggu watèe ka habéh. Tapi ingat tanyoe, nyoe tunggu kamoe peugét lagèe nyoe. Lagèe nyoe bang anu, anu, ingat. Ada pikir, ada pikiran. Raseuki nyang ka geujamin lé Allah Taala, peulahé di dunia ka geujamin raseuki, Allah Taala yakin kawan. Tanyoe jinoe, nyang ka hék geupike lé ayah nyoe jameun, bèk tapike jinoe, padang. Padahai nyang ka lheueh geupike lé ayah nyoe nyan. Tinggai seumayang ayah nyoe bak ipike tanyoe. Jinoe ka rayeuk lagèe nyoe, padahai bèk tapike lé nyan. Tapi nyan bèk tapike jih, kok hana meupeue pikiran ayah nyoe nyan. Peue dah? Lagèe nyoe geutanyoe jeuet tapike keu aneuk bang, aneuk tanyoe itu oh tapike ukeue, nyang tapike lé tanyoe jinoe nyan peue dah lagèe nyoe, jinoe. Maka bèk tapike. Hana peue tapike. Maka cuba kalau tanyoe ureueng tuha bak teuka tapike lagèe nyan, lé jinoe tapike. Sebab 75% penyakit nyoe timbul karena beban pikiran. 10% sebab keadaan, 15% sebab makanan. Makanan hanjeuet keu peunyakét. Makanan hanjeuet keu peunyakét. Sebab kana peunyakét hanjeuet teupajoh lé makanan. Kon makanan hanjeuet keu peunyakét. Geupeusadar nyan. Ureueng darah tinggi hanjeuet pajoh gulèe kamèe. Peue kareuna gulèe kamèe jih darah tinggi, peue kareuna jih darah tinggi hanjeuet pajoh gulèe kamèe. Mati, mati. Ujoe, ujoe, peue? Kadang-kadang, peue kareuna gulèe kamèe jih darah tinggi, peue kareuna ka awai darah tinggi jih hanjeuet pajoh gulèe kamèe. Awai darah tinggi, udah salah kamèe. Awai meupenyakét. Maka penyakét itu beutôi kon dari makanan, cuma dari keadaan. 70% dari pikiran nyang le lagèe nyoe penyakét keunong lambung tanyoe, keunong asam urat tanyoe, keunong asam tulang tanyoe, keunong asam nyoe, asam nyoe, nyoe dari pikiran. Hana peureulèe cuba keunoe, kon dari makanan. Ureueng pungo jih hana. Nyang hana meupikiran, na teusakét jih. Raseuki nyang ka geujamin lé Allah Taala, soe mantong geupeulahé lam donya ka geujamin lé Allah Taala, yakin kawan? Bu basi lam tong sampah itu na teusakét pruet. Hana dah ureueng pungo gulé-gulé bak jalan, nangis nak muak lôn, nangis nak muak lôn, hana. Hana. Padahai nyang ka geujamin lé Allah Taala, karena awak hana meupikiran. Tinggai seumayang nyang bak ipike tanyoe. Tanyoe jih lam nyamuk keunoe malaria, awak jih cina hukum malaria, ya, seluruh dah. Tanyoe jih seluruh gop zina, wawah jih bekas gop jih, bekas gop jih, ya, dia jih, nak kena hukum zina, hantom dari wau. Lagèe nyan hana. Hana. Maka awak hana meupikiran. Nyang dipike lé awak nyan kon keu ukeue. Jangankan keu buleuen ukeue, keu singoh beungoh hana dipike lé awak. Awak pike meunyoe ada makan ada tahan. Hei. Tanyoe meunyoe tem lagèe nyoe bang cuba akan mangat pikiran tanyoe, mangat badan tanyoe. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kaya. Jadi Nabi Adam tinggai di dunia makan dan minum. Kemudian setelah itu Nabi Adam alaihissalam bertobat kepada Allah. Nabi Adam bertobat, diampuni dosanya, namun tetap Nabi Adam dikeluarkan dari surga. Yang kedua, kelebihan umat Nabi Muhammad dibandingkan Nabi Adam tu. Kheun lé Nabi Adam, lôn watèe lôn meubuet maksiat bak Allah Taala, geupeupisah lé Allah Taala sekian puluh tahun dengan istri. Umat Muhammad meudua ngon inong. Tapi hana geupisah lé Allah Taala. Dubna ramé deungon bapak ibu. Adam, seulamat Gunong Said. Lagèe nyan tameupék lakoe nyoe Gunong Bukét, dan nyoe Gunong Sawang. Geulubuk-geulubuk lah tamah dua boh. Oh, dia. Tapi, walaupun umat Muhammad berdua dengan istrinya dia bermaksiat, tetap Allah mempersatukan mereka. Kemudian, yang kedua, umat Muhammad ketika lôn maksiat bak Allah Taala, terbuka seluruh pakaian, sementara umat Nabi Muhammad hana berpakaian, tetap Allah memberikan pakaian kepada mereka. Umat Muhammad. Nabi Adam ada umat pun kaya pakaian dia, bah. Pakaian. Kemudian, lôn dalam buah maksiat bak Allah Taala, teumpat lôn taubat, tertentu. Bila di Ka'bah, umat Nabi Muhammad ketika bermaksiat, di mana pun dia berada, apabila ia ingin bertobat kepada Allah, Allah tetap akan menerima taubatnya. Pat mantong. Nyoe teungoh taduek bak keudè. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, wa atubu ilaih. Bak dapur aja. Yang dipikir lé awaknyan kotor. Yang mana WC? Itu berarti. Ada makan tak ada tahan. Dan di mana pun umat Muhammad berada, diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya. Jadi Nabi Adam tinggal di dunia makan dan minum, kemudian setelah itu Nabi Adam alaihissalam bertobat kepada Allah. Nabi Adam bertobat, ampun dosanya, daripada dikeluarkan dari surga. Yang kedua, kelebihan Nabi Muhammad sebagai Nabi Adam. Supaya bèk tundek. Nabi Adam lôn watèe lôn mubuet maksiat bak Allah Taala, geupeupisah lé Allah Taala sekian puluh tahun dengan istriku. Umat Muhammad, meutuwa ngon inong. Kadang-kadang tanyoe untuk menyokong, tapi awal lakoe nyoe tundek. Dumna ramé tanyoe Bapak Ibu, tamuphém dua-dua nyoe lakoe nyang ramé. Tanggung pisah dengan Pu maaf, beusunti ayah kah? Kalau tak ada yang berlaku lagi Nabi Adam selamat, Kadang ojek lakoe dan awak sampai beusunti lebih-lebih. Kalau hana lagèe nyoe, ka gampông pun nyoe pulang keunong beusunti apa, ah? Keuh lagèe kayèe, ah. Tateugon lagoe nyoe, geusé lagoe nyoe, tapéh lagoe nyoe, isén lagoe nyoe, gulubung-gulubung lagèe nyoe, lakoe nyoe. Meunyoe nyoe timbul lagèe lakoe nyoe. Asai mamat sampai beusunti babah lôn teutumbung ka tu sampai beusunti. Baroe nyan cit, baroe nyan cit, baroe raya nyan cit, baroe nyan cit, mamat babah lôn. Meunyoe hana nyan cit, meunyoe tapok, ureueng pupuk, baroe nyan, baroe nyan, baroe raya nyan cit. Nabi Adam yang memakai pakaian, pakaian yang baik. Pakaian. Kemudian, maka ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan ya, geunyai. Jadi, Allah memuliakan umat Nabi Muhammad. Di mana pun dia bertobat, Allah akan menerima taubatnya. Hana musti tatobat, musti lam kuleum. Hana musti tatobat, musti bak masjid. Hana musti tatobat, bak tempat yang agung. Bak di mana saja kita berdiri, kalau kita ingin bertobat, tetap Allah menerima taubat kita. Lam bot dalam laut, di Aceh, di bak watèe nyan, maka ibu korban bandum abang, terutama tanyoe nyang agam. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Lakèe amphon, teukeudi maté tanyoe ka pernah lakèe amphon. Kon hanjeuet awak nyoe la ilaha illallah. La, kon hanjeuet, jeuet. Tapi lebih mendasar ketika kita jeuet talakèe amphon desya dan kesalahan yang pernah kita lakukan. Istighfar ju bujôh-bujôh ibabah lam kapai, ya. Tapi padit ramé tanyoe meututup pintoe até tanyoe keunan. Rasa-rasa jih até nyang tanyoe maté, teuka biasa tanyoe inan, dak dihayak lam Tersenyum ketika itu, ini pertanda hati kita sudah keras dan sudah mengingat mati. Seumayang cit ka han tadi, maka nyoe kita kaya Isra wal Mi'raj. Tobat nyoe dipat mantong jeuet. Ibadah nyoe dipat mantong terus bisa. Nyoe bagi abang-abang lôn tuan nyang keureuja bak tobat. Abang lôn tuan nyang keureuja bak tiep laôt. Seumayang. Mé peukai tanyoe. Mé jak seumayang. seumayang, mé bajèe seumayang, seumayang, teukeudi paneuk umu tanyoe watèe nyan tamita raseuki, geubri pahala syahid deungon Allah Subhanahu wa Taala. Keu mayang hana sapeue hana, raseuki Allah tapajoh, maté tanyoe watèe nyan, kiban geujok pahala syahid, SK tanyoe hana. Pahala syahid, pahala syahid, teukeudi hana maté. Depan keudeh jak muda-muda ni tau. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Hana payah. Nyang payah tadi ka seumayang kata sagoe. Hana payah lagèe nyan. Jadi meunyoe lôn seumayang, droe mantong arah kiblat, itu boleh. Seumayang, seumayang. Allah memuliakan umat Nabi Muhammad. Di mana pun dia bertobat, Allah akan menerima tobatnya. Sadar tanyoe keudeh watèe tuha, tinggai takazan seumayang kon mi. Bukai jinoe nyoe, lom tangan seumayang tanyoe cit keureuja lagèe tanyoe keureuja, saja kita berdiri kalau kita ingin bertobat, tetap Allah menerima tobat kita. Kaya cit tanyoe nyang seumayang, hana seumayang, lagèe jih cit keureuja. Jinoe nyoe ka tapaksa seumayang ilèe. Saboh masa singoh ketika seumayang ka teubiasa geutanyoe, seumayang nyan tukang paksa tuboh geutanyoe seumayang. Kan? Jinoe paksa tuboh seumayang. Seumayang nyang paksa tuboh tanyoe seumayang. Meunyoe gohlom seumayang hana hati nyoe. Seumayang ka mulai dipaksa tuboh tanyoe seumayang. Sama lagèe dipaksa tanyoe lé rukok untuk biji. Tanyoe rukok lé dalam rukok kok hana mangat perasaan. Nyang kon tanyoe rukok, rukok ayu piak jih kat tanyoe. Tapi paling ramé tanyoe bang tutup pintu hati tanyoe keunan. Rata-rata di hati tanyoe mati. Sebab ka biasa tanyoe dak dihaya dak buat nyang rukok ayu piak jih kat tanyoe. Kon tanyoe tersenyum ketika itu. Ini bertanda hati kita sudah keras daripada mengingat mati. Tuan Tuhan, lumayan kita hati. Maka ini momen memperingati Isra wal Mi'raj. Kalian, sebanyak apapun pekerjaan kalian, dak jeuet seumayang bèk Ramadan ukeue ka trôk, mudah-mudahan Ramadan nyoe na bulan rahmat, bulan ampunan, bulan maghfirah bagi geutanyoe umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Mungkin cuma nyoe yang dapat kita sampaikan.